Hello, hello. Dam maw, dam maw. ZIUS Talk Show a 26na, tuni February kha 27 ni in ah, Zomi Innkuan USA Media tanupipa Pu Lian Bawi makaihna le ZIUS Talk Show tanute hanciamna tawh holimna khat, hun khat a nei dingin hong kithawi zel ung ei. ZIUS Talk Show a hong en laizom nu le nau, nu le pa, lawm le gual a kuamah peuh cidam lungnuam takin zingvai hawm zo dingin hong lamen masa ung. Thu ngetsak ung. Tuni ZIUS Talk Show tha hong pia in ah, hong kah in video zong hong en thei zel na hih, hong en kik ding na hih manun ah lungdamna hong ko khol ing. Tu hun tu laitakin ah US gam bek hi lo leitung bup ah pulnatna a lan zawh kum khat bang a cing hi ta a, US gam bang ci le hang gam bup ah ai kei leh, pangpataina tawh ahi zong ko nasemte ahi zongin ah zum kikah loin a kikhak zawh ahi kei leh, ei inn panin nasep maw ai kei leh social distance a nasep ci-a CDC in guideline a piak zawh bang kum khat a cing dektak, tu kha bei leng hong cing ding suak ta in. Tuni ciang i omna ciat ah Zomite nungta Pasian hong kem ciat ahih ciang dam a ko hi ni. Tu lian laitakin Kawlgam sungah gam thu ah buaina lian mahmah a tun laitak ahi ah, haksatna, gimna, tawlna, lungkham sinkhamna a tuak a diakin ei mipih sapih laizom u le nau a kuamahte adingin ah ZIUS Talk Show panin ah lunghihmawhna le note tawh a kibangin lungsim kipua hi cih tua hong phawksak nuam ing. A kuamah peuh vaksuk vaktona, nasep silbawlna hi ta leh lungphona dongah nungta Pasian in hong kem nadingin ah thu ngen ung ei. Tuni kong kithawi kik ka cih mah bang, ngei mah bangin ZIUS Talk Show ahih mah bangin ah ngeina mahmah masa pen in ah i thulu ding pen ZIUS kipawlna maban hi in ah, a nihna ah US gam politics dinmun cin zaw ni in ah tu lian laitakin bang thu om hiam, current affairs mah tawh, tua khit ciang i Kawlgam thu mah zong hot topics pen mah suak ahih ciangin ah Kawlgam thu le Zomite tawh kisai thu a ban zom in ah holimna nei dingin ah hong kithawi hong telkhia zel ung. I theihsa mah bangin Zomi Innkuan USA pan hi ta leh, Zomi Innkuan USA vaihawmna tawh hi, ZIUS Media in hanciamna pen a hun a hun in thang kipia to in tuni in ah, 26na ciang bang tun takteh kampau mukpau a kipan pawlkhat in ngaihsun dan dongin ah i kibatpih loh a omte pawlkhat in lungsim hoihtak le deihsakna tawh comments, suggestions ahi zong advice nong piakte uh kilungdam mahmah hi cih tua khat hong gen ning ei. Pen tuni pen Zomi Nam Ni a tun zawh kal khatna ai kei leh a masa pen talk show ahih mah bangin Zomi Nam Ni thu ZIUS i huang sungah a kibawlna tawm khat hong gen pang nuam ing in. COVID-19 hangin ah mihon tawh pawi bawl pen a tamzaw in kizang lo ahih manin i online ah Zomi Nam Ni kibawl zo ciat hi cih tua a lungdamhuai thu gen nuam ing. Ahi zongin ah i minam itna le i kipumkhatna lahna in ah a mimal mahmah in CDC guideline tawh zui in ah a mihon mahmah i mah in Zomi Nam Ni bawlna zong pawlkhat a kinei a diakin i ko omna Tulsa a bang Zomi Innkuan Oklahoma makaihna tawh Tulsa a om mipi in kibawl in ah kei theih ciangciang ah, sak le khang ci mai ni in ah leitung bup ah zong a mihon ah a bawl a tam pen hi ngel in cin nopci mahmah, picing mahmah, mimal zong tam mahmah, thu le la kigente, la kisate, lam kilak i cing mahmah hi cih tu kei simkhakna, ZIUS Talk Show tung panin ah hong pulak ning. Tuate a munmun ah zong a mipi mah tawh a bawl om in, online a bawlte bang kei bangin Washington DC, Zomi Innkuan Washington DC area te Zomi Nam Ni bawlna sim kha ing in, lawhcing mahmah in Zomi Nam Ni i thupitna zah tawh kituakin, a kilawm a kituakin ah pawi kikham zo, ahih kei leh kimuakmuakna ahi zongin dawnna kinei zo hi cih tua a thakin ah hong gen nuam ing ei. Khai leh, ZIUSA kipawlna maban tawh kisai in ah i gen ma in ah, ED Pu Thu Sung Ling ka na cial amah tawm khat hong zekai ahih ciang preparation a neih theih nadingin amah hun pia ni in ah, US gam sungah bang thu om hiam, US politics ah tu laitak ah i lamet stimulus package bang tiang tung zongin COVID-19 bang ciang dinmun om hiam cih update hong neihsak dingin ah ka na cial Dr. Do Khup hong kah thei in aman sa in ah hun hong zat dingin ah amah zahtakna sam ing ei. Dr. Do Khup, nang hun hong zang dih o leh. Lungdam ei leh, moderator pu. Tua hi in ah, aw khat lam tawh kisai in ah, khi vaccine lam tawh kisai in ah, den deuh mah in ah Johnson le Johnson cih tua vaccine nam pen FDA in approve in ah tua pen, a beisa uh in ah Pfizer, Moderna cihte pen sut nih ta kisun zel dan hi in ah, tua pen sut khat bek ding dan hi in ah, tua hi leh zong, tampi tak hong kisun zo zaw ding dan suak in. In ah, zanhal ni bang in ah, hi Biden administration in ah, amau US kumpi a sep zawh uh kal nga sung maw, kal nga sung in ah million 50 dose ci in ah, mi 250 dan suak pah ve maw, million mi 250 a kisun ding dan suak ve, sut million 50 kisun khin dan suak in, hong nawh mahmah cih dan in ah tua pen a lungdam huai thu suak in, tena vaccine tawh kisai tua in ah a sawt lo in ah zong hi ko khial New York City bang ahi leh zong, a kisun thei ding a nam khan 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 ta in ah tua a sawt lo in ah zong, a mi kim phial zong a kisun zo ding dinmun dan suak in tua pen lungdam huai dan in ah mu ing. Tua khit ciangin ah stimulus zong tua nung in ah, President Trump a khawl ma deuh, a zawh ma deuh in ah zong tua hong ki approve i khit ah in tun tua a tamzaw in ah zong thei khin ni in ah, mi khat in 1,400 cih tawh kisai maw, 1,400 pen zong, zani in ah, outlaw daw House in ah pass khin in ah a sawt lo a Senate zong in ah pass ding in ah kilamen in tua hong pass leh zong, President Biden in ah zong, hong sign ding in ah kilamen ahi in ah tua zong, March kha sung in ah, kingah meh ding cih tua pen, lamen hang. In tua bek tham lo in ah Kawlgam vai mahmah zong, February ni 1 ni mahmah in ah zong President Biden in ah zong, ci a chet maw hong nei pah in ah, tua khit ciangin ah Secretary of State mahmah in ah zong hong zom toto i theihsa dan mah in ah tua khit ciangin ah hi UN ambassador, permanent representative zong, February ni 1 ni a kipan zong hi, New York a om ahi US UN mission mahmah in ah zong a kisap teng uh bang kisam lo hiam, ci a security a kipan zong thu zong na vanpih cih dan hi in. Tua ciang pen, Biden administration in ah Kawlgam vai pen a thu dan in ah sanction a kipan zong hong van toto cih dan suak in, en pen a manlang in ah US galkap khawng hong puak pah leh ci a i lamet dan in ah hong bat sap lo hang amau zong step by step a hong sem toto cih tua dan suak in ah. Tua khit ciangin ah i theih ding in ah tua, nung deuh mah tuzan khawng dan suak hiam aw, zani hiam aw mate in tua Syria mahmah a zong, ngal kapna bang na nei cih dan suak in ah, i Kawlgam vai zong bang ciang hong hi ding hiam cih tua teng tua dan i Kawlgam focus in ah gen leng Biden administration tawh kisai maw, tua in Johnson le Johnson cih pen US company dan mah suak hi. Tua khit ciangin ah a tamzaw in ah, a thei om ni, a thei om kei ni in ah India gam a Covaxin a cih zong, Tua zong India gam ah zong ong man dektak ta, phase 3 na man dektak ta in tua pen naupangte a ding zong hoih cih dan hi in ah, US ah zong hih Ocugen a cih company tawh zong a kizom uh hi in ah, tua zong FDA in ah ong approve leh tua pen, tua zong naupangte sut theih ding leh zong tua zong hoih ding cih zong pawlkhat ten a lamen om in cih dan a, vaccine pawlkhat pen tua dan a ong kizom toto leh zong tua pen good news pi khat dan suak ding dan in a mu ing. In hih stimulus zong ong kihawm kik leh zong, sipuazi zong mate stock mahmah kipan zong a beisa kal nih sung bang a kiakia dan hi in ah, tua zong stimulus in zong ong khat leh US i economy mahmah zong ong lem tuan ding, stock market zong ong hoih zaw ding ci a zong a lamen om maw. Tua dan hi in ah, hih stimulus lam leh tua khit ciang in ah vaccine lamte leh tua khit ciang Biden administration hun sunga Kawlgam vai teng tawh kisai tua teng ong ngen hi phot ning ei leh, moderator pu. Lungdam ei. Lungdam ei, Doctor Do Khup. Dena na cih dan in stimulus round khat ong pai leuleu ding dan suak in, US a om Zomite ai kei leh US gam bel hampha zel ang. In House in pass khin in Senate tung ding ci-in a beisa President Trump hun in bel House in zong pass zo lo ahi kei leh a pass leh za Senate a awk cih dan in. Tena na gen dan a bat leh Senate a zong pass tuak mah in awk tuak lo bek tham lo a, President Biden in zong letmat thupha ding, thukim ding cih dan in a lamen ei ciangin a lametna khat nei hang ei mah tawh, nakpi takin lungdam huai. In COVID-19 zong a diakin Tulsa a om Zomi, US gam a Zomite khuapi, Zomi tampi a tenna ah zong a thu in a sayen in ai kei leh a li a min phazah in a, a mi mang phazah in a, na ngah thak bel a kiam lam bel hi mah maw. Ahi zongin hih COVID-19 hanga a sih lawh ci mai ni, mual hong lepsat zawh ei mi sungah bel om kei in. In ahi hang mipi sungah ci ni in a, tangpi sungah a sih lawh pen Oklahoma sung hi ta leh, Tulsa sung hi ta leh kiam nai lo zaw citciat in. A sih lawh lam bel kiam lo in ahi hang a ngah thak leh bang ci leh a natna ngah pen bel kiam ci dingin pakhat bel good news tampi takin research leh analyze a bawl ten. Dena Doctor Do Khup cih dan mah in a, vaccine kidalna a kisutna hangin a kilawhna tampi tak phatuam ahih manin ci mah ta. In a bilbel in state khat le state khat kibang kei citciat in. In kei muhna dan a, New York a kipan kim le pam mah ta. In kei dan a Texas bang amau i vaccine sut dan uh kizen zaw ai kei le tam ngah zaw ai tam, phase 1, phase 2 ahi dan uh manlang zaw le tampi cover zo zaw in Oklahoma bang pen in a frontline worker ci ni in frontline a nasemte bek ciang mah bek cover zo lai in tu kal sung bang bel sang sia siamahte zong bel cover ta in ahi hang nautang ci se ni in a, mipi sut ding pen hun hon khat om tuak to lai mah. In ahi zongin a tampi tak hong kisun khin le zong tampi tak phatuam ding hi cih khat tua khat bel a lungdam huai khat thu bel hi bilbel. Ei ni sung bel nungta Pasian in hong kem in te thunget zong hat hi ni. Kicidam in, kikhopnate zong man takin a kikhawm zo in, pawlpi liante bang diang ziahziah zo ta uh in a thangah huai lungdam huai ci ni in. In a kidawmte zong la kidawm in a kidop kul a sa nawn lote zong la kidawm nawn lo ci mai ni. In upna tak kikalsuanna lamsang a bel thupi cih ding hi. In Zomi Innkuan USA sungah zong kidam ken tu ciangciang thusia la sia kiza ken ahi hangin a theisa mah bangin den ciang i di pu in hong update in cin tu kal sung teng tu sung tengin talk show khat le khat kikal nangawn ah, i mipi sapi lai Zo mu le nau sung pan mual hong liapsan pawlkhat om mawk in tua khat bel lungnop huai het kei in. Ya, makaite in lunghimawhna khat ah ei mi sungah mah tawh hih ci bang a, natna tawh ahi zongin Pasian in hun hong tungsak ta ai phial zongin a, sihna manna i tuah ciang, tampi i lunghimawh ai kei le i ngawh phadiak pen bel natna sikhum nei hi ai kei le sikhang nei hi ai kei le zunkhum nei hi cih mah zong om den kei ai ciang bangbang hi leh Zomi sungah hih ci banga natnate pen exercise lakna ahi zongin, ei le ei kidan ne tui dawn kidotna panin zong, nungta Pasian hong piak pilnate zangin, siamnate zangin madaw kidal thei thu ahih ciang tua tawh kisai makaite lam panin ah hih bang thu le la a theite hong hilh thei ding om hiam ci hong zong un ci suggestion om in ah, hih vai tawh kisai thu le la a thei mipite lakah zong, Kawlte pau le pinya pe mate thu a sim thak thei ding hong ka muh nak bua le a kik talk show sungah zong thu hong gen nadingah hong cial ding hi ung ci tua khat hong theisak nuam ing ei. In khai le Zomi Innkuan US a kipawlna maban tawh kisai, US talk show sungah zong official press release dan, press statement dan in ah zong i nei zel ahih ciang tu tungin ah Executive Director Pu Suanpi in Zomi Innkuan USA maban tawh kisai, a kilawm a sak teng pulakna hong neih nadingin ah, Pu Suanpi zahtakna tawh sam ing ei. Pu Suanpi nang hun nong zang thei dia. Ai, ai ve, lungdam ei, ai, moderator pu. In Zomi Innkuan USA i mabante a tamzaw pen tu laitak i theihsa mah bangin ah online ahi zongin ah virtual in ah i sep vive hi in ah, in Zoom nasepna vai ahi zongin mata, media nasepna vai ahi zongin ah ei mun tek a kisem hi in ah, a nungta Pasian in ah tuni ciang dong sep theih nadingin ah cidamna ahi zongin ah natna sanna panin ah hong kem ahih manin ah, lungdam ka huang a diakin ah ZIUSA Board of Director sung pan, tua ciangin ah Executive Officer sung panin ah IT lam a hong letsak Pu Thomas Awn Sian Mung zong nungin ah, i deih loh pen ahi hangin ah COVID-19 tawh, natna om in, tua sung panin ah damna hong ngah kik, zato panin ah inn hong zuan kik thei manin ah, lungdam ka huang, Pasian tungah zong lungdam ka huang cih tua hong gen nuam ing. Tua pen Zomi Innkuan USA Board of Director sung le Executive Officer tungtawn in ah, panmun a sepna tungtawn in ah a lungdam a kohpih hi hang cih tua hong gen nuam ing. In tua bek tham lo in ah i sep i bawlna khempeuh ah Pasian in thupha hong pia ci ni in ah, eima i thahatna hang hi lo in ah, Pasian i thahatna hang tawh i minam sungah zong ZIUSA ahi zongin ah Zomi Innkuan kipawlna tuamtuamte tawh mapang khawm thei in ah, i minam a dingin i sep theihnate zong lungdam ka huang cih tua hong gen nuam ing. A diakin ah ZIUSA i mabante i cih tak ciangin ah, pawlkhat a i ngaihsut nadingin ah minam vai a ketensian, Kawlpau kawm le hang, ketensian ci ni in ah, ei pau in ah honkhia pa ci ni, hon pa ci dan khat phial in zong khat veivei, i ngaihsut ahih kei leh i koih kei phial zongin i cihmawh hun tak ciah ZIUSA te kiangah huhna ngen le hang cih om thei in maw. In tua tuk takte ZIUSA tungtawn in ah huhna a kingen pawlkhat zong om in ah, tuate khempeuh, ZIUSA in i sep khit, i huhna i piak khit zawh loh hangin ah, a kilawm a kituak in ah i minam a dingin i mapannate angtang hang, mailam ah zong Zomi vai, ahih kei leh Zogam vai ah ZIUSA ahi zongin ah mimal, ahih kei leh kipawlna tuamtuam in ah i minam le i gam pen nambat khat a i koih theih nading. Nambat khat ka cih tak ciah pawlkhat in ah hih tengah Pasian nambat khat a koih ding hi zaw lo hiam ci a zaw a hong dong ut zong om thei in cin, Pasian pen nambat khat ding hi mah hi. Pasian um i hih manin ah tua khit takteh i minam le i gam pen, a zom ah i koih theih ding. Lam khat panin ah Pasian um kawm in ah i minam le i gam a ding na kisem thei in ah, i minam le gam a ding nasem kawm in ah Pasian ki-um thei hi. Cihnopna nambat khat, nambat nih cih lampang a hih nambat a ki-at ciang a i mit a i muh theih ding in ah, a gual a i at a gual khat gual nih ci dan a a ki-at thei lo in ah, mun khat khat ah pen a kitonkhawm thei ding, a kitonkhop a kulna mun zong om hi cih tua khat a hong phawksak nuam hing cih tua hong gen nuam ing. Ina, tu nung talk show, nungkal nih sunginah talk show a kineih khit tak a kipanna tuni ciang dong pen i Zomi Innkuan sunga om genvai kipawlna hong lut pawlpi, pawlmite inah hong nusia nih le thum om inah tuate tawh kisai inah dahpihna nei hang. NZIUSA in zong dahpihna pakkual bek a kipiak kham lo inah kisam amau i benefit ngah ding a kilawm kituakte benefit kipia hi. Tuate sung paninah a diakinah Pu Mang Khan Sum kum 81 Chicago ah hong nusia. Tua cianginah Pu Vung Suan Thang Jacksonville paninah kum 47 maw, kum 47 in hong nusia inah, tua khit cianginah Pu Thang Khan Mang kum 61 hong nusia inah, tuate Atlanta, Georgia panin maw. In tuate Zomi Innkuan USA inah dahpihna pulak hang. A beisa hun inah Zomi Innkuan USA genvai kipawlna thukhun sungah luang nga in, ahih kei leh misi lam khat paninah a kam a ham deuh ahi zonginah misi luang nga a om khit takteh, ahih kei leh a kam nem zaw deuh dinginah luang nga i pham khit takteh a kidong kik zel ding cih daninah kipai inah, ahi zonginah tu sawngteng ci ding i hiam aw, ahih kei leh nungkum sawngteng ci ding i hiam aw, inah misi kinawh peuhmah in mi nga a sih siminah sum a dong kik zel lehang, lam khat paninah kha khat sungah bang bel mi nga, USA gam sungah mi nga sangah a tamzaw kisi mawk ahih ciangin kha sima sum don ding dan hong suak ahih maninah tua pen genvai lam paninah kipawlna, genvai tanu, ahih kei leh genvai lam paninah thuvan lam paninah ngaihsutna kinei inah bangbang ahi zonginah i sum le pai a ran theihnak le, ahih kei leh i sum le pai inah kicinga i van theihnak le kha sim lianga don ding pen i mipite, ZIUSA huam sunga om genvai lut mipite khualna tawh hih liang dah ni ci-inah a kingaihsun hi inah, ahi zonginah tuhun cianginah zong a beisa inah i sum kholsa teng tampi tak hong kiamsuk ahih maninah hong kinawhsih mahmah ci phial hi a, ahih kei leh sih kizom mahmah ci zaw ding i hiam. Khat ahih maninah mailamah zong tu inah luang nga ai a kidon, ahih kei leh sum don kik a kidon laitak hi inah, mai kha, ahih kei leh tu kha bei, June kha, June kha ahih kei leh tu kha bei, February kha bei, ahih kei leh March kha ni 5 ni ciang dong hun a kikoih hi inah, tua sunginah a hong kikaikhawm don kik, sum don kik pen a hong kikaikhop kik tak cianginah a ki-en dinga, a zenzen inah don kik a kisap leh zong hong kidong kik ding ahih maninah a mun le a mual a om Zomi Innkuan USA sunga nasem genvai tanute khempeuh in zong a kisam banginah nong panpih uh a nong theihpih ding uh cih tua hong ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i mipihte cimhong ni inah Pasian deihna maw, ahih kei leh hih pandemic hang maw, 2019 paninah, 2019 paninah tuni ciang dong pen kinaksih mahmah ahih maninah tampi tak kisi ci mai ni. A dang a zah sanginah a zah thum a zah li in USA gam sungah Zomite kisi ahih maninah i genvai kipawlna zong sum don hong kilamdang mai thei, ahih kei leh hong kinawh zaw mai thei ahih maninah a zenzen inah genvai lam paninah vaihawmna dang a hong om leh zong nong theihsiam ding uh cih tua hong gen nuam le hong ngen nuam ing cih tua hong gen nuam ing. In tua lo dang inah i kipawlna sunga om ZIUSA Executive Officer paninah panmun lam panin ah zong ngaihsutna tuamtuam ahi zongin ah, nasepna tuamtuam, panmun tuamtuamte ama mun tek panin ah kisem thei hi. Tua ciangin ah kong gen nop khat ah ZIUSA in ah Kawlgam sunga om tu laitak i Kawlgam buaina tawh kisai CDM nasepna, ahih kei leh CDM nuakna ci dih a, ei pau in nuakna ci mai nen, nuakna ci lehang, pawlkhat in ah a nuak hi zenzen khang a ci zong om in cin, tua bel kammal kinial ding, debate ding lampang hi in cin, ahi hang zangin ah nuakna hong ci phot ning in ah, tua tawh kisai in ah ZIUSA in ah bangci ngaihsut, ahih kei leh bangci lungsim ngaihsut na hiam cih zong, dotna ahi zongin ah, ngaihsut piakna ahi zongin ah, sepzia bawlzia ding keel, tua ci un cih zang ahi zongin ah, hawmthawhna ahi zongin tampi om ding hi. Ahi zongin ah ZIUSA panmun ahih leh, khatna, galkap kumpi, ahih kei leh galkap i cih pen galkap nasem ding ahih manin ah ukna nasem ding hi lo hi cih ZIUSA pom dan hi maw. Tua ciangin ah a nihna, ZIUSA in ah kumpi ki-ukna limlim ah pen democracy ki-ukna deih hi ci hi in ah, tua ahih manin ah galkap kumpi nasep, galkap kumpi vaihawmna ahi zongin ah deih lohnate ah a gamtang khempeuh pen ZIUSA in thukimpih in ah panpih hi. Tua ciangin ah democracy nasepna ahi zongin ah, democracy ngah nading vaihawmna ahi zongin ah, gamtat nasepna khempeuh pen ZIUSA in thukimpih hi cih tua zong hong tangko nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu laitak Kawlgam dinmun tawh kisai in ah ZIUSA in panmun, ahih kei leh ZIUSA dinmun tawh kisai in ah, ngaihsut dan ahi zongin ah, lungsim puakzia ahi zongin ah, bangci dan hiam cih a um, a deih zong, ahih kei leh a zak uh zong om ding ahih manin ah ZIUSA in pen galkap kumpi kideih lo in ah democracy kumpi kideih hi. Democracy kumpi cih tak ciangin ah liangko kikim nai ding a, minam khempeuh tan kikim in ah, minam khat ahihna zui in ah ki-en ding, mimal zui in ki-en lo ding a, minam hihna mun ah ki-en ding cih lungsim ngaihsutna kinei hi cih tua hong gen nuam ing. Tua takteh, i pan nasep nading ahi zongin, ZIUSA i panmun tawh kisai i nasep silbawl nading ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, koici sep ding ahi, koici bawl ding cih hong hawmthawh zong om ding, ahih kei leh a khengval a sem kha uh teh a hong ci zong om mai thei ding. Ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah ZIUSA in pen mipi tawh, ahi zongin ah mipi tunga ding ahih manin ah ZIUSA in ah mipi tawh kituakin, ahih kei leh mipi deihna zui-in, ahih kei leh mipi ngaihsutna tawh kituakin ZIUSA in ah panmun la in ah panmun sem ding hi cih tua hong tangko le hong gen nuam ing cih tua hong gen nuam ing. In bang hang hiam cih leh tu laitak i Kawlgam vai tawh kisai in ah zong Zomi Innkuan USA in ah ngaihsutna bangci neih na uh hiam, na bangci sep sawm na uh hiam, ahih kei leh panpih nei na uh hiam, panpih lo neih na uh hiam cih zong hong ngaihsutna a hong dong ut zong om kha mai ding ahih manin ah ZIUSA in pen kumpi ah, galkap kumpi, galkapte in ukna a deih neih ding kideih lo in ah, galkapte pen mipi ukna nuai-a, civil ukna nuai-a, a zatta ochomu ci ni a, Kawlpau kawm le hang, civil ukna nuai-a a om dingin kideih hi cih tua a tom in ah, ci ni in ah, kei hong gen theih a tom in ah tua zah hi in cin, den ciangin ah zong a kicing zaw in ah ka hong gen theih leh a ban hong zom lai ning ei cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le chairman pu, moderator pu. Lungdam ei Pu Suanpi. Tu laitak i Kawlgam bup pen a so ziahziah hi in ah, a diakin khangnote sungah, Generation Z sungah amau i kivakna le intelligent a pilvang a teitangna tungtawn in ah, A beisa Kawlgam sung tangthu sungah gambup kitomna buaina a omna tawh etteh lehang tu laitak pen a so pen dinmun ah om in, tuni a i holimna sungah zong hih thu mah zong ZIUSA talk show sungah dingin gen lo a phamawh ahih ciang, den a ED pu i gen ban a zom in mah tawh, den a bel ED pu in a ZIUSA kipawlna i dinmun thu a gen hi in, tun bel mimal sandan ahi zongin mah tawh i muhna tuamtuam gen ni in a, den ciang ei sungah zong a na follow veve Dr. Do Khup hong kihel thei in, makai dangte zong amau i manlahna tawh hong kihel thei lo suak in, ama zong ama ei i Facebook tungtawn in a kisimsak lehang i lungsim puak kithei hang a kici sa mah in ama zong CDM movement deitaka support ding ci dan in a kei mimal bangin ama i ngaihsutna sim thei ing in a, hih thu tawh kisai ama muhdan maw, ama mimal sandan hong gen dingin a cialkhol hi ni in. Tua ma in Kawlgam dinmun tawh kisai Zomi Innkuan USA dinmun hi taleh, Zomi makai a kinei Board of Directors pawl hi taleh, a board chairman in a kei ka hi phial zongin a mimal ahi zongin a hong kihawmthawh ai kei leh, tua ci zaw lo a, tua ci zaw lo a hong kici zong om in cin, hih sungah zong comments ka et pak sungah, a panna lamah Zomi Innkuan sung i huang sung veve ahi lawm sanggampa Iowa pan mah tawh Za Khai Sukte bangin statement khat beek bang hangin a hong bawl buang lo neu hiam cih dan mah teh. Tua khitte Peter Piang bangin, no, Zomi Innkuan a na pan uh an kuang ding bek ahi hiam, an kuang zong neu hiam cih khawng ahi zongin, tua khit ciangin a Chinte na bat lopi uh cih dan ahi zongin mah tawh. Tua khit ciang Za Sang, Zam Sang in a, sum dong ding hileh inn vak ngam ci in a, inn hong kivak in sum hong kidong in, hih ban a Kawlgam thu gamvai tak ciangin a madawk ngam lo hong ci hi ngel in cin. Tua khit ciangin a huih lakah online mah zong galkap semsem lai ding maw cih lawm Pau Mung in hong mawhsakna ci ni maw. Hih ci bangin a gen ngeingai in ahi zongin, hih ci banga na sandan na gennate uh thupi sa ing. We respect ci ni in a. Thei sa mah bangin ZIUSA talk show pen holimna ahih manin sandan teng a gen ni ci lehang, sum hong kidong ci lian ah, tu ciangciang Zomi Innkuan USA in a funding in a, a kidong pen kum khat in a innkuan khat te 10, nupa khat ahih leh 10 cih bang mah tawh general funding, tua lo kidong a tamzaw pen den a ED pu in hong gen, genvai sum hi in a, i genvai sum bel laizom khat peuh US leitang tungah sinang tua pawlmi ahi a leh bangbang ahi zong luang kipham ding ci hi in a, luang pham nadingah a kidong hi hangin, ei kek ahi zongin bang lo khat tuak in a, i hun nungta Pasian hong sehsa a tun a leh ei luang hong kipham nading hi cih i phawk ding maw. Tua manin a i Zogam ahi zong gamvai ah kihel nading fund hi lo hi cih mah teh. Tua dingin a sum na inn ah hong kidong lo hi. Tua khat. Tua khit ciangin a, statement khat thawh ding den ciang gen beh dai ning in a, tengah sumdong le sumdon thu lim gen bilbel in Zomi Innkuan USA in sumdon tu ciangciang ka theihna ah a nunung pen ah calendar kizuak in fundraising dingin a, tua ZIUSA calendar pen khat ciangin a peng nga hi in a, ka nungah zong kisuang in. Tengah hamsiatna tawh pandemic hang le khuahun siat teng tawh a hun lapin tung kei in, tua zong a gen hi pah ning in, a nunung pen bang zanhal mahmah in zong, a tung pan khawng na om mawk in a, kha khat val bang zekai in lamkal ah tua pen, ei beyond our control ci dan ni in a, ei posting shipping service pen ei hih theih loh suak in. Tua ma in a, Zomi Khawmpi USA bawl zawh khak leh ci in a musician, music department lam pan T-shirt kibawl in tua zong, Zomi Khawmpi kibawl lo ahih manin a, a zian tawh kizuak in. Tuni a sum nong don uh a ci liante in a nong na leisak kha tam cih a mimal in a kimu hi leng nong dong nuam ing in. Nang Zomi Innkuan USA sum a ding bangzah nong khia khin takpi hiam cih maw. Tua khit ciangin a sum kidong lam a dangte bel tu kum thak bang ci lehang bangmah a kidong nai lo cih ding hi zaw. I theihsa mah bangin pandemic hangin ei bek hi lo, Zomi Innkuan USA bek hi ken a UN dongin regular daily work ahih kei leh business mah tawh day to day work pen tampi tak khiam in a sem thei lo hi cih pen khat le khat makaite i mawhsak ma in ah i dinmun zong leitung bup dinmun hi cih tua khat phawk ding, tua khat hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah, dena i pui thugen mate Zomi Innkuan dinmun tawh kisai bang hang statement bawl lo nei uh hiam ci in ah, amah cihsa mah bangin ah, Zomi Innkuan USA peuhmah le pawlmi khempeuh in cikmah hunin a diakin hih galkai Zomi ci mai ni ei. Ahih kei leh a tamzaw 90 bangzah hiam aw percentage pen ei galtai vete Malaysia tawn ahih kei leh India, Thailand tawn ahih manin ah tua khempeuh bel i kiphawk gige ding khat ah galkap kumpi deih loh man le galkap kumpi i khutnuai i ut loh man ah a taikhia hi zaw hi hang. Pen pawlkhatte in ciamui le cihtakin ah ko hun lai-a kigen ahi man kizaihna pen nidangin ah tuni kizaih leng tu zawh kal khat tek kingah, tate technology khang semsem in tuni kizaih leng dente nai thum tek kingah, khangto lua kisan kizaih nai lo dingin tuni a kilakhol ci Kawlte pau le khu yu nau yaih ci in ah tua ci bangma Zomite pen hong ta Pasian in hong lamto hong hehpih in galkap kumpi hoih loh man a i thuak lah luat manin ah amau hoih lohna i deih loh luat manin hong kisimmawh lua ahih manin galtai in tua man a UNHCR in ei pen galtai hong sim in US kumpi in citizenship hong pia tuni a Pasian thupha a sang hi hang. Ahi zongin hamphatna khat ah tangtakin mantakin gen ni ci leng galkap kumpi hoih lohna le galkap kumpi bawlsiatna pen i tangthu Malaysia i puak lai zahin a thuak taktak ki om loin tu lian laitak a thupiang hanga mipi galkan pan nung thuak kik le feel kik cih ciang i hamphatna khat ah a mun a mual ah a va thuak hi loin i mipi sapite thuak gal pan a theihpih in tua i thuakna teng tun na sa sanin phawk sanin thei sanin en a taktakin tua teng i thuak ciang a taikhia pan hi zaw hangin i hamphatna pen en ne masa in i thuak ding pen tun a thuak kik pan hi hangin tua pen Pasian in zong hong thuhilhna ahi kei zongin na thuphate uh sim phapha un ci lam a lak zawk dingin kei bangin ngaihsun ing in. Galkai Zomi peuhmah in galkap ki-ukna a deih pen bel 1% zong om lo ding hi cih tua pen kei a kipanin ah gen ngam hang. Tua pen bang hangin ah statement kibawl lo hiam ci in ah nungin ah talk show ah zong gen ing in ah statement bawl ding i cih pen khatna ah ei i status tungah zong tampi tak kinga hi maw. En a diakin Zomi Innkuan USA pen tu lian laitak i genpai nasepna a kipan i project lian i neihsa sunsunte en le hang i revenue pen bank pan ahi ta leh IRS pan a theihpih zah dong dingin ah i volume lian ta ahih manin ei i integrity ahih kei leh ei i status pen 501(c)(3) non-profit charitable organization i hihna zui-in i letterhead tawh gamvai politics ah i hih a, a nungah audit khat peuh ahi zongin a kumpi in hi ta kei leh IRS in hi ta kei leh thu hong bawl kei zongin ei mi sungah khat le nih in nungkha ahi zongin nungkha sawn ahi zongin i muh ding hi in ah kamlawt nuam in ah litdawk a bang zong pawlkhat om ta ahih manin ah hih ci bang dinmun panin ei status i tan sangin ah pilvang takin ah thungetna tawh ahi zongin a thu tawh la tawh ahi zongin i panpih theih tuak valkan om lo ahih ciangin panpih ni cih a thu mata galkap kumpi deih lohna tua khat ki ngaihsutna le san dan zan hal ciang dong mah meeting sungah kinei lai. Tate hih sungah ZIA talk show hong ngen Zomi Innkuan USA sungah i kivaipiak zia zui-in thuneihna sangpen a nei ZIUS Congress sungah member tampi tak zong om in cin. Tua sungah zong kikupna kinei in a tamzaw i democracy dan zui-in ah i kithuminna pen pilvang tak mah in ah kalsuan ding cih ahih manin ah Zomi Innkuan USA kivaipuak zia pen dena i deih democracy dan mah kizui hi in ah a board of directors khat peuh ahih kei leh chairman pa ahih kei leh ED pa cih banga galkap kumpi deih kha ngei cih tuni in ah tua lungphona nei ding ahi zongin tua gam a ding a deih kha ngei cih bangin ah tua gam boycott ni ei cih bang kikalsuan hi lo in ah ama i decision making pen a democratically a process khat om hi cih tua kipawlna picing khat ahihna tawh a statement lian in a kithoh thei lo hi cih ciang a tomin a hong gen mai ning in. En thu khat ah i theih gige ding ah Zomi Innkuan USA pen suang sungah ngaihsut dan le thunei ahi tangmite sungah kipawlna, Zomi Innkuan kipawlna 46 bang om in khat le khat zong kibang lo hi. Tunai a ngaihsutna tuamtuam hong kikote bang ci lehang, ahi a CDM movement hi ta kei leh 2020 November kha general election vai ahi zongin, tua ma ah i minam movement, Zomi movement a dingah i mapannate bangah zong mun khatkhat a sandan kibang lo ahih manin, hih ci banga politics a sai dingin Zomi Innkuan USA ahih kei leh local Zomi Innkuan kipawlna a kiphut a hiam, ahih kei leh khua le tui a dingin ah charitable ahih kei leh social welfare lamah na a sem dingah kipawlna a kiphut hiam cih pen kipawlna mun thum mun li ah question ahih kei leh debate ahih kei leh, bang ci dingah conflict om pianpian ta. Tua hi ciang hih dana gamvai le politics vai tawh kisai ah Zomi Innkuan USA in ah pilvang tak mah in ah i kalsuan ding lo ngal om lo hi. Ahi hang a mimal thu in ni ci ni ci leng, kei bang ka hamphatna ah Zomi Nam Ni a thugen dingin mun nih mun thum ah hun hong kipia ing in, a mimal thu in ah ZIUS board member te den a thugen ED Executive Director Pu Suanpi a kipan galkap kumpi pen khatna ah a zung ah a kilong khia ding ah a deih a tuni a comment hong piate sang ah i mai ah sep theih ding lian hi leh note mai ah a kikham a, note mai ah a tai dingte vive hi ung cih tua in ah hong theisak masa nuam ing. Tua bek tham loin Zomi Innkuan USA pen khua le tui kipawlna le charitable bek hi kei in minam kipawlna ahih manin, tua munah galkap kumpi hepkhiat ding ciang bek tawh kilungkim lo a, i minam a ding, Zogam a ding, Zomi a ding, tua pen Zomi Innkuan USA maban lianpi in ah kinei zaw hi. I ngimna bulpi sungah zong Zomite minam picing, minam khat a suah theih nading, minam thuneihna bukim ngah theih nading Zomi movement a kilen ahih mah bangin, tua pen Zomi movement in kinei a, masuan in kinei in, tua maban ah mah a pang a om a leh a hi thei zah in kipanpih in, gentehna in 2019 in ah gam makaite, minam makaite, kipawlna makaite kaikhawm in kihi a, a beisa hun in parliament sungah Zomite minam maban thusun theih nading dinmun om khak leh ci in ah minam party khat satna tawh kipanpih a, ahi zongin a hun zui in kisung thei lo veve ahih manin 2020 election ciangin ah mipil misiamte thusun theih nading ahih leh zong ei ZIUS in endorsement bangmah nei kei ni ci in ah kikalsuan pilvang takin kikhen kha in ah, tuni ciang dong a genhuai lo ahi hangin ah Kawlgam nainganyi platform i en pak ni ci lehang, i theihsa mah bangin galkap om, kumpi om. February kha ni 1 ni a kipan pen a kumpi pen galkap in a vekpi a luah. Tua masiahsiah pen legitimate government, ahih kei leh civilian government om, government nih nei. Tua khit zawh ciangin ah legitimate government ahi, ahi zongin ah a function thei taktak lo, ahih kei leh parallel government cih thei ding CRPH om. Tuate thau tawite, mualtung mite om. Hih ci dinmun ah i om lingleng laitakin Zomite a dingin Zomi Innkuan USA i ngimna bulpi a tangtun nadingin koi maban a pang leng hoih ding hiam cih takteh, zana Kawlgam bup a lungphona makai Pu Min Ko Naing cih takin ah a CDM bek tawh a kilawhcing ding hi lo, CRPH bek tawh zong a kilawhcing ding hi lo, mipi lungphona bek tawh zong a kilawhcing ding hi lo. Tua ahih manin a CDM movement kumpi nasemte nuak ahih kei leh kumpi nasemte in thu mang lo ding cih CDM movement ahi zongin, gamdang khempeuh i recognize democracy gam i thusim, mipi le tangpi i thuneihna lungphona pen UN a kipan gamdangte i thukimpihna le amau i kipsakna zui a mipi i movement ahi zong, legitimacy a nei galkap kumpi, bena CDM movement bang bel galkap kumpi a thazawm nading hi. Galkap kumpi tutna a suankhia zo lian ding pen a parallel government ding ahi, CRPH ahi zong. Hih teng thum pen kei mimal a kipan ZIUS board member te hi ta leh executive officers te in ah loma khat bangin ah front lines thum kiton in ah kalsuan ding pen kideihsak hi. Movement khat bek tawh lawhcing lo ding hi cih pen kithei. Tua pen Zomi Innkuan USA makaite gen bek hi kei, Zomi Nam Ni sungah bek kigen hi kei, i mipih sung bek a gen hi kei. Kawlgam bup a lungphona makaipi Pu Min Ko Naing mahmah in zong tuzing ei kiang tuzing in a gen lai hi. Tua dinmun a om ahih manin ah a CDM bek statement tawh kibawl thei khin lo hi cih pen a kuamah peuh in politics paidan i telsiam ding tua khat maw. Tua khit ciang tua pen gambup dinmun hi in ah, ei Zomi Innkuan USA a kipan tuipi galkai Zomite a kipan Zomi citawm nampi ci ni na. Lawmte na a kammal tua deih zaw in a citawm in a mimal tawm in ahi hang a nampi khat hi hang. Kawlgam pau le taina khat hi hang na ta. Tuate a dingin i lunggulh phat diak ding pen galkap kumpi a zung pana kilongkhia ding ciang bek tawh kilungkim loin Zogam sungah Zomite in thuneihna bukim ngah theih nading, self determination ngah theih nading pen tua zong a beisa kum 30, kum 70 vala i experience te siksan in second priority in koih kha peuhmah lo a, a nih in ah a kikim in ah i maban le ngimna hi cih pen tua khat hi. Cidai a thok suang in a kipan u le nau a kuamah peuh in i theih ding tua kei bangin hong hanthawn nuam ing. A hang pen tom gen pak ni in ah hih thu a gen suak hi ciang 47 lai in ah independence ngah himhim phot ding hi hang. Tua hi leh Zogamte in ah ahih kei leh Kachin gam in Federated Shan in na gam uh kum 10 sung in ah suaktatna ahih kei leh independence nangawn la thei ding hi ung ci in ah second priority dingin tua kikoih in independence ding kimasak ahih manin hong ukcip British kumpi khut nuai ah ki-ut nawn peuhmah lo kum tampi hong uk khit a, ma kipang khawm in ahi hang second priority i koih khak manin i gam a dingin kihih kha lo bek tham loin hong uk Mangkangte nangawn in Kawlte pau le sitana diktak tawh na cih takpi uh a hiam tua pen ci in ah meimei inquiry nangawn ah hong dong phapha in tua khit ciang political i goals ei i gen theih loh pen lai tawh hong gelhsak in aw no gate no deih pen federal gam hi mawk lo hiam cih tua ciah dongah hong pantah uh. Tutungin khatvei khial kik lo ding hiam. A nihna 1962 in ah kum 10 cingta suahtakna kila thei tek ta ding cih thu pen U Nu in bangbang hi leh kipawl lai ding hiam, federal gam diktak phut ding hiam cin March kha ni 1 ni in ah mah a tan ah tua Sapuai zong ah gam makai teng hong sam in tu lian laitak a dam lai Pu Cin Sian Thang bang zong kihel in ah kei thei gige hi tengah Tulsa Pu Cin Khen Mang zong kihel in ah amau genna a zingca kipan a federal bang phuh theih nading parliament ah kikhensat ding pen a zan a zanin Kawl uka makaite in ah Zogam le mualtung mite federal gam dinmun hong pia nuam lo ahih manin Ne Win in ana hong teng hi. Federal ngimna bek i hih manin ah ei a dingin second priority i koih khak den kei manin nih vei khemna thuak hi hang. A banah thum vei khemna ah 1974 Constitution kigelh hi. Chin Pyine dinmun hi ding hi uh teng kici. 1993 in ah Constitution gelh kipan in ah 2010 in ah election constitution, 2008 constitution zui in ah democracy gam ding hi ta hong kici in. Hih pen, hih 2008 constitution pen Zogam a kipan Kawlgam bup a dingin hoih lo ahih manin boycott ding hi hang ci in ah gam bup a makaipi NLD party in hong zawn ahih manin tua zotna tungtawn in ah kithukim in ah ahi zongin a nungah ei a dingin khual lo kha i hih manin 2012 tak ciang a hong zawnte in ah hong taisan in by election ah hong lutsan uh hi. A lina ngana hi ta hi. A tawpna hi dingin 2021 ah galkap kumpi i hep khiat himhim phot lehang democracy kingah phot himhim leh tu nong zawnin a diakin Zomi khangno Generation Z te Y te in ah lamdung zui-in Tedim Zogam Tonzang Cikha dongah CDM lut in om hi hang. Thanga huai hi. Pang ding hi hang. Independence lakna a zong pang khawm hi hang. Tua mah bangin i pan beh a kul pen bel tua khit ciangin ah Zogam koici kivaipuak ding hiam cih pen second priority hi zenzen lo hi. A kikim mah in i kin kei a, i minam vai a mapangte pen amau a pen thupi kei zaw e. Democracy ngah himhim lehang tua na gen teng uh a kingah ding i cih khak mawk le independence ngah himhim lehang cih tawh kibang. Kawlgam ah geopolitics na en un pure democracy. Nidang in ah ZIUSA talk show sungah Dr. Do Khup in democracy dik taktak a cih pen leitungah zong om nai sam lo hi. Kawlten democracy buai a cih India gam nangawnah democracy diktak a kiom nangawnah nam neu citawmte in rights deih loin tuni dong mah Manipur a i sanggamten district khat nangawn na ngah zo nai lo hi cih pen phawk ding hi hang. Tua hi ciang i mai-ah hong kithung lampi nih a om pen mangngilh lo. Tua dinmunah a diakin lungphona nei ahi zongin, gamdang paninah lungphona a neite ahi zongin, gambup galkap kumpi ki-ukna panin suahtak nading le galkap kumpi mahmah a zung panin a kilotkhiat nading a hanciam Zomi a kici pek mah in a langkhat ah zong na liangko tungah i minam maban kinga hi cih pen na mangngilh lo ding pen ZIUSA a kipan Zomi Innkuan USA min ahi ta leh hong kihanthawn nuam zaw hi. Kei mimal mahmah in zong hanthawn nuam zaw ing. In tua i minam maban khahsuah kha lehang galkap kumpi kihemkhia in 2008 constitution bangin hong kikalsuan kik hileh, ahih kei leh i theihsa mah bangin tu laitak koici pai ding hiam, zaninah UN General Assembly sungah informal discussion khat om hi. Tua munah a nunung pen lamah a gen Sen kumpi gen. Tu ma lamah a genna Sen kumpi in ko i deihdan model hih bang hi zenzen kei ci. A cihnopna ah a nem mahmah uh galkap kumpi pen gum lo cihna hong kilang a. Ahi zongin zanah a genna ah amau gam sung thu ahih manin hih tawh kisai pilvang takin kaingtuai ding hi ding hi. Constitution zui inah a lang a langah a kinih nai ding uh kisam hi ci hi. Constitution zui inah Sen in a kikalah mediate ahih kei leh ama geopolitics zui inah power hong kimawl in, ahih kei leh ASEAN in hong hih leh a 2008 pen hong mang tuan lo ding. Tu lian laitak bangin i theih sim khinkhian dingah partisanship a gen hi het keng. CRPH in 2008 constitution pen phiat ding hi cih ko tangko nai lo hi ung ci a nunung pen press statement, press conference a bawlna ah makaite in gen hi. Kumin kuna hin a genna ah စစ်အာဏာရှင်အုပ်ချုပ်ရေးစနစ် လုံးလုံးပပျောက်ရေး pen khatna, a nihna ah 2008 constitution phiat ding. Zomite in i neih ding pen tua hi. A thumna ah constitution a thak kigelh in Zogam ah thuneihna bukim ngah theih nadingin thukhunpi khung ding. Zogam gambi pen pupa neihsa, pupa luahsa gam teng Zogam hi ding. A lina ah self determination ngah ding cihte loma a kiton ding pen kei mimal bangin lunggulh zaw ing. Tua mah zong Zomi Nam Ni sungah kei a dingin ka message lianpi pen hi. En tua ka cih ciangin ah CDM movement a thak lo hi peuhmah lo. Suahtakna lotlayi ngah nadingin ah Bogyoke Aung San in a kisap a le fascist democracy ahi peuhmah lo. Galkap kumpi sangah suksia zaw fascist na pawl bawlin Mangkang na tai a. Tua khit ciang Mangkang na pawl bawlin fascist na tai. Galkap kumpi khutnuai pan a suahtak theih nading Kawlgam bup tawh i sep khop mah bangin a langkhat ah zong Bogyoke Aung San in a Kawlgam a kivaipuak zia a diakin a mimal in min cian lo leng Kawlte in a thuneihna ngah theih nading, constitution a kigelh theih nadingin vai na khawm a, Zogam in zong minam maban a mapangte, gambup maban a mapangte, wunṭhan hihna tawh mapangte, no i mapanna tua ci deuh, Generation Z te in a no i mapanna tua ci deuh, tua khit Generation, ahih kei leh baby boomer te no mapanna te cih tak kei ci dan, no i wunṭhan nasepna ciang khawng tawh ci dan a, amau i maban ciatciat, loma ciatciat a pang khat le khat pen kimawhsak a, kigalbawl khak peuhmah lo ding. Gentehna pakin nin zan diakin a minam party kici ZCD in a amau UEC tawh kimuh sawm ci mai ni a, a thu a neng tawngin tel khang. Ahi zongin tua tawh kisai in a Zomi khangno kici pawlkhat in makaite tawh lungphona nei. Tua a result pen a zenzen in tua makaite zong amau i gelna bang hi hen la, ko kimu veve nung ci leh bang hong piang ding hiam ci leh, Zomi le Zomi sungah kisingsat ding suak mawk ding. Galkap kumpi deih loh manin ah ei le ei i kisingsat khak a leh ei a hai hi zaw hi. Tua bangte gam a ding, minam a ding, gam le minam cih kammal nih i neih mah bangin ah ma i panna ah gam a ding a mapangte, minam a ding mapangte, khua le tui a ding mapangte pen nang mapanna thupi zaw, kei mapanna thupi zaw cih tawh i kinial khak loh ding a, i kimawhsak khak loh ding. A thupi pen ah i common goal ahi galkap kumpi a zung pan a kilongkhia nadingin ah i pan theihna i pan ding cih ciang tha a kipek ding pen kei i mimal kong hanthotna hi ding hi. Hih tawh kisai in sandan kibang het lo ding ahih ciang in Dr. Do Khup in tua aman baban hong zotsap nading in ah tua ngen ning in. Tate ama dinmun ah tua CDF, CDM movement pen a success mah ding hiam? Ahih kei zongin tu lian laitakin Dr. Sasa zong popular mahmah. Ama i diplomatic ahih kei leh ama i tankhin tamankhin mah tawh tantaman i ya sungah ama mapanna ah a lawhcing mah ding hiam? Koi ciangah dinmun i tung hiam cih hi thei hi leh hong tongtatna ciang khat nei to leng tua khat lunggulhna nei ing. Tuate mipi lungphona tawh kisai gamdang kumpite le a UN dong in ah hong muh pen a CDM te sang in ah a mipi lungphona, tangpi thuneihna, democracy right, democratic rights mah ahih ciang mipi lungphona pen tua volume tawh cik ciang in ah bangtan sawt in ah lawhcing ding hiam cih zong a kuamah peuh hiah talk show sungah hong kum nuamten zong hong simsak ning in hong kum un la in suakta takin ah ei i ngaihsut dan kithusim ding, kirespect ding cih tawh hih holimna zom ni cih tawh hong sap nuam ing ei. A le Dr. Do Khup nang muhna hong gen dih o, nuam ing ei. Hello, lungdam ei moderator pu, tua hin kei zong nih vei bang hong pelh khin in ah tua nung in ah ka kihel, kong kihel nunung in ah galkap kumpite in ah ana a teng nai lo hi in, ana a ten ma nizan maw, Saturday, January 31 ni suak ve maw, ei lamah tua hi in. In tua lai kei i comment na zui ah, tuhun zui in ah Min Aung Hlaing in ah ana teng ngam kenteh, a teng le zong pen lem zo kenteh ci kei muh dan tua ka pulakna hi in, ahi zong a zing ciang in ah ngaihsut dan bang lo a aman ana hong teng cih dan suak in. Tua hi in ah i Zomi Innkuan USA Facebook a comment te zong na en ing in ah, pawlkhat bang comment te amau san dan zong kisin so tek, ki aw khat tek cih dan in ken zong telsiam mahmah in, kei zong ka heh suak mah hi. Siang ngen le a kuamah tek pen bel kiheh suak le i Kawlgam ah zong i innkuanpih melthei u le nau, i gam mite i thuakna tulai mahmah in zong kimu tek ahih ciangin ah kihehpih in ah i heh zong suak in ah, tua bang hun ciangin ah i ngaihsut dan zong khat le khat kibang het lo dan suak in, ka personal Facebook page khawng ah zong galkap lamte, USDP lam khawng a gumgum lai khawng a omte i lawm it mahmah. Ahih kei leh bangci a sanggam dan a ngaihsun, naubai ngaihsunte khawng mah zong na hi thei in ah, ahi zong kizadah mahmah cih pen a om tek hi in, tu tung pen gamdang a om, kei bang kei le US a om ka hih hangin ah khat veivei zong zan bang ahih leh zong kimu thei lo pial in ah kibuai tek in ah kiheh, kilainatpih le kivei tek hi cih pen tua tek hi in ah kitheisiam ding in, tua pen kei mimal muhna suak hi, i muh dan zong kilailai hi mai hi. Siang ngen leng Kawlgam paizia le i Zomi movement mahmah i san dan ahi zong kilaih zel in, tulaitak a kei muh dan san dan thu a kong ngen hi, nang i, no i muh dan tawh zong a kituak kei le, na i muh dan tawh kituak kei le zong tua zong hong hi pah lel in ah, na heh le zong a heh hi in, kei zong a nuam valval zong ci hi, hi tuan lo cih dan a ngaihsun in, ei muhna ciang a kigen hi in ah kei i muhna zong hoih zaw le nang i muhna zong hoih lo zaw cin zong a ngaihsun zong hi tuan kei in ah, ahi zongin ah ZIUSA talk show ah hun ngah ka hih ciangin ah tawm hong gen hi in ah, tua pen kei hamphatna hong zang suak ning in ah, in moderator pu i cih dan mah in ah CDM, Civil Disobedient Movement cih dan hi in ah, tua civil disobedient i cih ciangin ah a thu dan in ah ukna ngahte disobedient, thuman lohna cih dan hi in, i theih dingin ah a kigen zel hi. Gandhi, India bang le Gandhi, US bang ahih leh Martin Luther King te mahmah in ah, mivomte mahmah in ah zong a suahtak nadingin ah civil disobedient na nei a, tulai mahmah in ah zong i theih dingin ah Reverend Jesse Jackson te cihte, Reverend Al Sharpton te cih leh pen US a mivomte in ah hih civil disobedient pen a na nak zat mahmah zel dan uh hi in ah, gentehna bangin ah mivomte bang police khawng in ah zong a that khialh mah e, Mikang police te khawng in ah a that khialh bang, vai khat peuh nawngkaina om ciang bang, hih ko New York City bang ahih leh haihuite a bang pen khak giat Nangte mivom tampi tak kikaikhawm in a mawtaw khak paisak lo cih dan a civil disobedient in a tua mun hun ciang zong pen palikten zong man in a zan khat bang thungkhum cih dan in tua dan a, amau i lungphona civil disobedient cih pen a nana zang hi. Tulai Kawlgam dinmun ah hi leng a tamzaw pen huanthante kifocus hi. Ahi zongin a Kawl kumpi in a mi nga sangin a tamzaw kimukhawm lo ding, ahih kei leh thu khat peuhpeuh hong khunte a tua i zuih lohna, i sanda piana zong pen civil disobedient mah in a kei bang a ngaihsun ing. In a, Kawlgam bang hi leh huanthan lamte kifocus cih dan in a tuamtuam om in. Pawlkhat bang ahih leh Spring Revolution cih in a Nui U Dawlan Yi cih dan khawng in zong a gen om maw in. Tuni bang, Kawlgam lam bang hi leh February 28 bang ahih leh Milk Tea Alliance ci in a, hi, Indonesia, India tawh, Taiwan tawh, Thai tawh, Hong Kong tawh, Kawlgam tawh cih dan in a mate tua milk tea lam tawh kisai alliance, amau pawlkhat a lunglutte a na nei toto zel hi in a tu laitak pen Kawlgam dinmun tawh kizui a zong tua zong pen Facebook te, Twitter te zong tua pen a kihih toto cih dan suak in, tuma ni nih ni thum lai khawng lo tanakha vive kiaw khat in a, gamdangte in a hong theih nading ci in a, a tuamtuam in a, a kihih dan suak hi. Tua hi nading a moderator pu i cih dan mah in a tu laitak pen a CDM, mate Civil Disobedient Movement zong nasia taka kihih, tua khit ciang a CRPH in zong ko pen zuikauhkhan lotdaw hi ung cih, tua lotdaw hi in a tu laitak ukna a nei hi ung cih leh tua khit ciang in a zong, lamdung ah ahih kei leh daksatnate, mate kuangsatnate, protest tuamtuam kinei. Tua khit ciang in a i theihsa dan mah in a gamdang ah zong, a van ding in a Doctor Salsan ahi zong in a, U Then Le Aung khawng zong a kiseh dan suak in a, tua khit ciang in a tuni in a, i theihsa dan mah ding in a, hih Indianapolis a om Basa lam a makaipi ahi, a ED pu, mate Eliza Vani i cih hi US a, State Department khawng le Congress khawng tuamtuam le UN vaite a zong lobby a sem zel, mate tua Eliza Vani le Doctor Sasa pen hong kithuah khawm ding in a, amau zong kithukimna nei ung cih pen tua Eliza i Facebook tungah zong khah in a, tua zong a lungdam huai dan suak hi in. Tua dan hi a Doctor Sasa bang ahih leh Kawlgam a ai ding in a zong, ama zong hong sem in a, Chin khat zong in a, Zomi khat zong, mate tua ahi pen en angtang hi a, tua in a, Chinte i phak lohna cih bang khawng comment zong om in a, Chin le Zomi ahih kei leh Chin lak pan khat le khat kidona ciang khawng bang in kei bang ngaihsun kei ing. Zomite zong a mimal in a zong a kidawk om a, ahi zong Zomi lak tuamtuam ah zong a kidawk om in a, Chin lak pan in a zong mate a kidawk om thei, a tuamtuam zong om thei, ei zong i dawk hun om, midangte zong a dawk hun om, i sanggampite zong a dawk hun om in a, tua pen khat le khat kidona ciang bek hong hi lo a, tua khit ciang in a Kawlgam buppi mahmah a zong tua ding a Doctor Sasa a ding hi in a, Kawlte le Zomite kidemna, Kawlte i ei hong etpihna ding cih zong hong hi tuan lo in a, Kawlgam buppi a zong ei zong tua dan a i dawk hun om in, Kawlte zong a dawk hun zawhna mun a om cih dan in a, kei bang i kei san dan in a, tua dan in a, a lungdam huai thu tampi tak hong van zo ding in a, Christian khat hihna tawh thu getpih in a tua i hih toto ding cih dan in, koi dan in a hong pai ding hiam cih pen a gen hak kei ngai thu hi. Tua hi in a Kawl media te ahih kei leh vai khat peuhpeuh i a comment nate zong pen en zel tek ni in a, a kuamah tek in a, tua i et ciang in a, a kuamah tek in a zong, US kumpi bang ahih leh closely watch mate hoih tak in a, a nai tak in a na en mahmah ung cih hong hi den in, TV khawng tawh na en da cih hong sal a thu hong zuizui ci in, Kawlgam ah zong ei thukhun le ei paizia om dan mah US kumpi in zong amau i sepzia zong na om a, Congress khawng tawh a tuamtuam gam khat ahihna zui le vai tuamtuam na i om, tua khit ciang in a zong UN in zong tua dan mah amau i sep dante zong na om a, tua khit ciang i Kawlgam ah i buai dan mah bang in a, gente bang nung deuh, ni nih ni thum lai khawng bang le Nepal bang ahih leh amau zong a lotdaw uh pen kiphiatsak cih dan in mi gam tampi tak zong na buai veve. Tu laitak bang, US bang in a, zanitak bang hiam aw khat bang ahih leh Syria gam bang na kap cih dan in, Syria khawng zong a na buai hi in, ei buai dan mah in a zong ei a zah in a, a suk kei phial zong mi zong na buai tak hi in, tua teng mah zong US in zong a na buaipih kawikawi, UN in zong a na buaipih kawikawi hi in a, ei zong Ei vei, ei muhna mah tua zong US ngalkapten zong hong sim pah le kiurin tua zong khial cihna hi sam lo in US lam pan zong amau i mun le amau i paizia mah tawh tua zong hong na sem zel, a na ngaihsun zel dan hi in ah tua teng kawmkal ahi bialbawl dan teng cih i theihsa hi. Tua hi in ah, i theihsa dan in mah bangin ah a beisa hun in ah a beisa kum 10 bang hong hi le zong ngalkap 50% maw, bangzah percent maw cih kumpi ahi in, tun tu laitak bang ahi le 100% pen amau hong len cih dan hi in, 50 pan a 100 bang a khangto ci mai leng mate tua hi in, ngalkap khut sung panin a bel a suakta lian nai lo bang suak hi hang. Tua hi in a beisa hun in ah democracy diktak zong kinei nai lo, tua khit ciangin ah Mangkangte hun lai zong Kayin tate, a diakdiak a Kayinte le Kachinte le Chin tatte mahmah zong, Mangkangte mahmah thau zong hong pia zaw in Kawlte pen thau zong tam na piak khol lo in, ahi zong luatlazi i ngah ciangin ah Kawlten zong hoihtak army hong reform kik a, Tayin tate zong hong muang het lo, hong dodo in ah tua khit ciang Tayin ta thautawi lamte zong pen i thahatna pen tampi kiam ci leng kikhial lo kha ding hi. Tua in tua khit ciangin ah ngalkap kumpi hi mah bangin ah amau zong amau i deih le a kiphuaih theih mah hi, thau i thau tang a kipan zong deihtak mah in ah zong na ki reform in ah Asia gam pan zong Kawlgam bang ahi le thau i thau tang lam ah zong a thahat lam ah kipa cih pen zong a leitung a zong tua mun ah i thahatna lam khat na hi bilbel cih dan in. Democracy gam dan ah pai ni, i pai kuan ciang mah in ah zong Germany te, EU te mahmah zong, i police te mahmah zong hong train in ah a tuamtuam tawh hi in, tua pen democracy gam tawh kituak ding ah hong train dan na hi in ah, ahi zong ngalkap in ah hong awk khat ciangin ah tua pen ei a ding in ah a hoih het lo lam ah hong pai kik in tua pen a dahhuai mahmah dan suak hi in. Tua hi in ah hih CRPH ding, 2008 constitution zui mah a zong la NLD zong kumpi zong sem zong hi. Tua khit ciangin ah a president te, President Win Myint te, ahih kei leh naingandaw taipengha pohgu te zong letsih mah in ah amau zong pen a suya mah hi ung ko pen tu laitak a thu dan a pen April kha ni 1 ni hiam aw khat maw, tua ciang dong pen NLD kumpi pen bangci a tettan a om lai hi in ah, Hlutdaw pen tettan a bei hi in ah, Hlutdaw thak a om ding hong hi panin, a suya lian, NLD a suya lian pen April kha a bei ding dan suak panin tua a bei ma zong pen tua zong a phiat dan suak hi in, tua zong pen ko tayawan a suya mah hi ung cih teng mah zong pai le gentehna Tamada Win Myint bang ahih leh court ah nunga bang a genna dan a kei ka simkhakna bang ahih leh kei Tamada hi ing, no pen taya nong suai khuan uh om lo cih dan teng tawh hong hi in ah, a 2008 constitution zong pen tu laitak phiat ding, zazi a suya phuaih ding in ah, gamdang ah zazi Tamada om ding, naingan chianyi wanyi om ding ci a, hih U Zaung teng mate, tua dante pawl khawng zong a cian pia in ah, ahi zong CRPH lam pan zong ngaihsun leng pen a haksatna zong na om kawikawi, a hoihna zong om kawikawi cih hi in, tua ciang pen Doctor Sasa mate, amau i CRPH te i UN lamte, ahih kei leh naingan taka a ding in ah U Thein Lein Aung cih ciang koih in, naingan chianyi wanyi cihte, zazi Tamada cihte gamdang a koih ding cih ciang pen hong tung nai lo in, Kawlgam le i dinmun teng tawh a et ciang zong amau zong pen a hoih lohna zong pawlkhat zong a na mu zong nai thei kha ding in ah lamen ing. Tua hi in, i theihsa dan mah in ah Pu Hau Do Suan mun ah hong lut thak ahi hi New York City, ko kiang ah New York City om ah, tua in ah UN ah tua ngalkap kumpite langdo zaw a NLD mah, NLD a suya mah tayawan hi ci lam ah hong pan zong i theihsa dan mah hi. Aman zong tua a gen mah zong CRPH te, US kumpi lamte zong hoihtak mah in ah le UN lamte zong pen a na kiho cih dan in ah kihem gen thei hi, ama i thugenna zui ah cih dan hi in. Ngalkap kumpi pen tayawan le tayawan lo cih zong UN in zong khensat lianna om sam lo. Ahi zongin ah Secretary General i Kawlgam tantaman lam a semnu bangin ahih leh tayawan a san loh dingin ah amah in ah bangci hoih a sakna a pulak dan suak in, UN in ah zong bang dinmun lian dingin ah hong pai ding cih zong pen a lunglut huai dan ding dan suak ding hi. Tua in ah a beisa hun in ah U Thein Sein hun lai a naingan chianyi wanyi a sem mah zong tun zong sitkawsi in zong naingan chianyi wanyi U Wunna Maung mah zong a semsak hi in ah tua Na ce i wan yi yumte in a zong khawl nading pen zasak khin. Ahi zong ahi lama pan zong pen a nial theih sung teng pen nial ding in a pusuak pak ding zong hong hi tuan lo. Tua khit ciang a thak hong khan le zong US kumpi in a zong visa khawng zong pe lo thei cih khawng zong hong om toto ding maw. In vai tuamtuam pen tua hi in tua khit ciangin ah amau office lam nasep zia bang ahih leh kei telna ciang bang le UN a Secretary General a phuaite in a sem hong hi ding in ah tuate in ah gente bang ngalkap sik kawng si bang tayahuan a suya hong hi kei hong ci leh tua pen a member khat ahi Kawlgam in a zong tulaitak amau Kawlgam ah i deih zong i deih kei zong a thuneihna amau khut sungah om dan suak a NLD a suya pen a function thei lo suak ai ci amau pen kumpi mah hi ung cihna tawh hong hi leh tua pen bangci dia hong lungkim lo in ah hong petition bang hong hih ding ahih leh tua pen hih Security Council hih ding maw, ahih kei leh amau court dan lamte in a sem ding maw cih khawng zong hong pai ding in a sep zia khat ding pen hong thei ding tua teng khempeuh pen kiprocess zauzau thei lo mate, i theihsa dan mah United Nation i cih pen organization, government ahi lo, gam 200 dektak bang i organization kipawlna hi a, a paizia pen a manlang het lo le vai tampi tak mah a om. Democracy deih teng bek kipawlna hi lo a, Sen le Russia cih dan, Human Rights Council khawng a zong Venezuela cih khawng mah khat veivei bang Cuba khawng zong na pa thei cih dan khawng in Vietnam te khawng a zong cih bialbual teng mah hong sem dan suak hi in ah tua teng pen koi dan a hong pai zaw ding cih pen a lunglut huai mahmah hi. Tua hi in ah CDM movement a om yan ding hiam, ahih kei leh ngalkap ten len ding hiam cih dan in ah, ahi zong a huampi a i gen ciangin ah thau vui thau tang mah nei hi in ah tua pen hih ci en leng in ah a sawtsawt ciangin ah i thahatna hong bei in ah amau hong hih world gop le Kawlgam ah pen tawmvei pen kidai deuh ding cin zong a lamen om hi. Ahi zongin ah tutung pen kei muhna a bang a pen Daw Aung San Suu Kyi bangin ah kum tampi tak mah, kum 5 sung mah zong hoih takin in ah zianta cawta khen lo ci in ah a hoih lohna zong a om tesa mah in ah gentehna bang i tamat cih khawng zong hi leh a milui lamteng mah hong khan ciangin ah tu laitak bang amah a pompih lo khawng zong om ci-in a siatna om. Ahi zongin ah mipi i itna zong pen mipi i itna pen ngah mahmah bilbel in ah tua pen a hoihna lam in ah ngaihsun ing. Tua in tampi tak mah zong na influence zo veve, na thuzawh zo veve in ah tua teng mah zong pen hong dai het lo ding in ah ngalkap Min Aung Hlaing te bangin ah ama i calculation a ngaihsut dan bang hong hi leh pen mualtung mite le tua khit ciangin a party tuamtuamte le mi pawlkhat ngah leng 50 ciang bang zong len zo ning ci bang a ngaihsun dingin ahi zong tua pen mi i lametna sang zong mipi zong hong so kawikawi zaw in hong thahat zaw in koi ciang pai ding cih pen a lunglut huai mahmah suak hi. Tua khit ciangin a gamdang pan zong pen tutung pen tua ciangciang zong i theihsa dan mah in ah nunga General Assembly khawng pan zong ahi zong ngalkap kumpite i tua sit kawng sia suya te i hih dan pen man kisa vet lo bek tham lo in ah Kawlgam zong pen tutung bek hong hih pak hi leh zong thu khat hi in ahi zong sit li lunga kipan leh i Rohingya vai khawng tawh hong kimeh toto ciangin ah zong hong lem het lo leh a beisa hun ah zong UN ngalkap khawng zong a pai pahpah lohna hang tawh mi a tansima khawng a sihna gam cih khawng om kai tawh zong bang cih ding hiam, i nauh ciah khat hiam cih zong amau zong a na tuattuat dan mah in a mu ing. Tua hi in vai khempeuh pen on the table veve dan in a mu ing. Tua hi in ah Joe Biden zong thau khawng lawn kei tam i cih leh Syria khawng kap leuleu in ah zong a lamdangpi khat zong hong hi thei leuleu maw cih dan hi in ah vai khempeuh pen hong lem veve ding, vai khat peuhpeuh pen hopeless lo ding in tua Pu Suan dinmun a pa bang lamet lopi a aman hangsan taka hong pang leuleu cih dan suak maw tua dan hi in ah. Dr. Sasa zong UK lam khawng, ahih kei leh US lam khawng zong aman zong hong thuzawh in ah vai tampi hong om leh zong cih dan in ah lametna zong tampi tak mah om in ah ngaihsun ing. Tua hi in ah kei muhdan pian lian pen bel ka lametna lian penpen tulaitak ka dinmun bang kei ka pom dan maw in Kawlgam ah Generation Z, mate, Generation Z i cihte pen a thugen khawng ngai leng pen, na sia le gam itna le tua kiciang in ah, mualtung mi ahih kei leh Kawlte cih dan a deidanna zong tam lo khol lo in ah international level mah in ah zong tampi tak mah a muhna zong sang dan in ah mu ing. Tua kiciang, Sandapia video khawng ket cia zong kei zong Kawlgam ka ciah lo zawh kum tampi tak a pha ta in ah zong na khangto mahmah, ATM machine a kipan zong na om kei cih dan in leitung tawh zong kizom kei in ah tua khit ciangin ah i Chin Pyine a kipan zong khat le khat kizomna om in, khat le khat kisimmawhna ahih kei leh tua zong, a tuamtuam zong na tawm deuh leh kilawm sa ing. Gata bang Doctor Sasa bang zong i kisap laitak zong cihna tawh zong, cia lamet zong hi thei sa ahi zongin in ah, Chinte bangte cih dan in ah ngaihsun khol lo in ah amau zong Kawlte man zong support le amau zong thupi sakna tawh tua dan teng ka et ciangin ah, Kawlgam pen a positive lam panin a mu ing. Tua hin kei bangin ah tom gen ziau leng Kawlte huat mahmah na mualtung mite i lungsim pawlkhat le Kawlte in ah mualtung mite kei le minam mah, midang dam, minam neute muhdan a lungsim a nei khangte pawl, mate khangluite pawl ahih kei leh tulaitak a ham khinte pawl i khut sungah bel Kawlgam bel nuam khol kei inteh, ahi zong tua khangthak Generation Z sungah, kideidanna om khol lo, mate Mangpau in ngaihsun gen leng plurality maw, plurality hi in ah singularity hong hi lo, ko pawl Kawlte ahih kei leh mualtung mite cih om lo in ah plural, singular ahi lo, plurality ah tua pen, lem dingin a ngaihsun ing. Tua in ah ethnocentrism ci in ah kei minam ahih kei leh nang minam cihte bulphuhnate a bei khangah pen Kawlgam pen hong nuam zo lel dingin a ngaihsun ing. Tua hi in ah Kawlgam hong nuam dingin ah, kei i minam kei aw khat a ci om lo in ah company liante zong, tulaitak Zangkung khawng bang ahi zong Zomi zong pawlkhat zong, nasep hoih khawng zong a sem a ngah zong na om cih dan hin, development focus lamah pai in ah i gam hong nuam le pen bel khat le khat zong, bangci a kisimmawhna le aw khatna zong hong bei deuhdeuh dia. Thakhat thu a bel ngom lo ding America mahmah zong tua tawh zong tu dong mah zong a buai hi sap ahi zongin ah tua Generation Z te i lungsim dan mah in ah deihtakin ah tua hong aw khat le tua pen i Kawlgam nuam dingin Generation Z zong Kawlte bek hi lo Zomi sungah zong pawlkhat khangthakte zong tua lungsim mah zong a na pom ta dan suak in, kei dan, ahi kei leh ding a Facebook khawng a message te pawl, pawlkhatte lungsim dan le i khanglui lungsim dante pawl bel ethnocentrism mate, ei minam letsak luatna bang la cihte pawl tawh pen i Kawlgam pen hong nuam khol lo zaw dingin a ngaihsun ing. Tua in ah pluralism mate, tampi tak i hihna ciang pan a kigawm khawm a minam khat aw khat le tua minamte ci om lo in ah, Kawlgam mi mah hi ei, mihing mah hi ei, hi in ah gam a ding le ni Doctor Sasa bang hi leh Chin di ci hong hi lo in ah, Kawlgam mi mah hi ei, Kawlgam a ding a sem hi ei ci lungsim nei a, en zong i sep zawh le zong en zong hi ei, i Kawlgam a ding ei ci a deihtak a i pan khuan le a pang khuan zong om ta in ah tua hang mah in ah zong hi democracy movement pen democracy taktak pen, kingah veve ding. Ahi zong mai kal ciang kingah ding maw, kha khat kha nih kingah ding maw, ahih kei leh kum khat le lang ciang mate, amau i ngenna bang ahih leh 2008 constitution zui bang ahih leh cih pen gen haksa in, ahi zong hih pluralism society lian pen Kawlgam ah hong om zo leh, khangthakte hun sungah cih khat pen khangthakte lungsim dan interview te le thugennate ka ngaih kawikawi ciang tua pen thupi sa ing. Tua hi in, ei Mali khawng, ahi kei leh khat, Chinte, Zomite ci a khat le khat kidona, kihuatna lungsimte pawl tawh pen kikhangto manawh lo zaw ding a, ahi zongin ah, Kawlgam mi, Kawlgam itna, i minam hihna bei ding, pai ding cih hong hi lo in ah, tua tawh pluralism society thawng zo leng, Generation Z te pawlkhatte lungsim dan pua zo leng tua pen, kikhangto ding le kilawhcing hamtang ding hi cih tua kei muhna hi ei. Tua hi in, nang muhna dan, ahih kei leh na ngaihsutna mimal khat ciat, a kituak lote zong tua dan mah hong hi pah lel in, na heh in ah comment tuamtuam naw khat le kei zong a heh thei, a hawkhat thei dan suak in tu laitak pen a kiso tek hi lel in na maw. Tua dan in a ngen ning ei. Lungdam ei, moderator pu. Ngai, Dr. Do Khup. Thupi sa ngei, analysis i muhna genna maw. And galkap kumpi in a cik a cik a gam thuneihna le gam kumpi laza sutden kei cih pen mi khempeuh a taktak in a kiheh lo mahmah den kei. Kawlte pa le tani maw, tani i nuntakna hong sukha lo mahmah maw, a lang mun khat teitei pana hong khoih kha hamtang. In tua hi ciang a ei sandan khempeuh kibang kei ding cih zong hi lo in, kei sandan na zak manin na na heh a le kei zong a heh thei lo hi. A thupi ah hih ci bang a sandan tuamtuam om den in zong tawm khat gen kha kiang a omte i mapanna, i tuantualna hi zongin i mapanna dan a kibang lote khat le khat pen i ngimna, a bulpi galkap kumpi a zung pana long khia ding cih lian mah tua Kawlte pa le Jesu yeh mete tua ngimna tawh kithukhual a, a kibang lo ningningte peuh tawh i buai loh ding mete khat vei khat le ki respect ding tawh pen thupi peuhmah in pawlkhat in ama sandan tawh kibang lote ui ko a ko a ko nuam cih bel om thapai den kei in pawlkhat bang ka um mawh loh pipi Generation Z sungah bel tua dan level cih takin om kei le kilawm in a hiang a X Y sung tengah bel om thei lai hamtang in tua khat beh picin ding kisam in. En muhdan tuamtuam ai ciang den ciang, i Pu Suanpi zong amah political scientist khat suak ai ciang amah i sandan zong ngen lai ni na tua ma in ya comment zong simsak leng tua khat thupi sa ing ina. Dena ong kidong khat mate, a kidong hi ke comment khat dena Dr. Do Khup i gen mate galkap a beisa kumpi hun sungah 50% bang pen galkap khut nuai a cih lian a Legislative Assembly a kici upadi pi a phoih lam a bel 25% hi sam in a hiang executive branch a ai ke le kumpi sungah a 50% ahi lo hang a tamzaw in amau thuneihna pen ministry a lian ahi gen na ina ပြည်ထဲရေး ဝန်ကြီးဌာန mah tawh cihte, tuate ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီးဌာန mahmah zong, bang ci dia ministry lian mahmah tawh khit ciang, an a tua mah nei vilvel den kei uh in, နယ်စပ်လုံခြုံရေး cih khawng mah tawh, tuate pen a heavy mahmah le, a gik mahmah le, a lian mahmah in, tuate a taktakin ama volume tawh kituakin a sim hi leng 50% sang bang a executive branch a nei zaw uh hi. En, သမ္မတ president sang bangin a thu nei lo zaw phial mawk uh hi cih mah tawh, ei i sandan, ei ciapteh dan hi cin. Tua lo hi tengah, zong ong ki comments te zong gen ningin, thu bekbek gen den kei, talk only cih dan mah tawh. Nung lam pek in zong bangci hi ZIUSA talk show a talk bekbek hi den kei hiam cin. Na theih gige ding khat ah, tua ong ci teng, ci nu nong ci pate kong ah, nang i re, nong comment zong lungdam sam in ahi zong, talk show cih khut nong sang talk ding mah hi, tua dingin ZIUSA in maban khat a mengno khat a kinei hi maw. ZIUSA kipawlna i kalsuanna luhekna ding pen executive officers, executive director makaihna tawh nisim mabante ah kikumna kalsuanna kinei hi. Pen nisim vaite ah. Tua lo kipawlna buppi vai makaihna leadership le thu kikumna decision making a board of directors a min tua sungah meeting kinei in tuate pen hi, media le live a hong kikhah lo bek hi in. Hih talk show pen talk mah hi, ci pen, honestly in mah tawh hong ki-admit lo a phamawh hi. Tua talk show bangci gengen lo nei uh hiam, tua gen ding thapai i theihsa gengen cih dan in a nong comments mawk leh, tua gen ding mah a nang zong tua a ngai hong hi mawk lo nei hiam mah teh. En, tua ahih ciangin a zanzan in na zak dah phial le zong na en na kei le le cin zong cih dan in tu Khang Ngun Pau in mah. En, ko zong, bangci ding a, hong telsiam ding hi ung maw. Tua khit ciangin a, ya, comments tuamtuam hong sim lai ning in. Comments le nong piak vua le, mate advice ai zong kuppina nong piak vua le, laimal kicing tawh hong gen le cin. Ya, lawm Zomi John Khual in bel, hong thukimpih in tua lungdam maw. En, thupi mahmah ei, mate, talk show a tampi bawl zawh nading hanciam lai un, cih dena thapiakna lamah hong gen zaw in, tua khit ciangin a, ya, lawm Hau Su GN in a democracy deih veve lakah mate, a kinawh pawl om, a zekai pawl om, a hithiat pawl om cih dan ahi mah hiam ci-in a, En Zomite bek hi kei in leitung bup ah ama i loma tek a mata maban panna ciat ah, a tuantua lam ah zong mazang zaw deuh pen om bek tham lo in ah, i maban panna zong kibang peuhmah lo hi. Ci ni mah gen in ah Kawlgam in suahtakna ngah theih nading in ah, Bogyoke Aung San lamte hong lawhcing hi kei leh a langkhat ah zong mapang ve, Thakin Than Htun te zong amau i maban tek tawh a na mapang lua uh ci ni in ah, ei loma koi i tangtun ding mah thupi pen ci ni mah. In tua khat hi en la, a bang hiat Lawm Mang Mung in ah a bang talk show hi den kei hiam cin, talk show hi den kei, ken den a ka cih mah bang talk show kal nih ciangin khat vei a kinei hi in ah, tua khat na thei nai kei a leh ui hon bel hong ci sam in, ui bel hi sam kei ung maw, nangmah tawh kibang in ah, nuntakna a kibang a nei human being mah hi ung cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah Sian Lian Pau, sanggam pa Sian Lian Pau, ZIS kipawlna nuai panin a kipawlna khat peuh in mate, hi a gen nop ah, hi vai tawh kisai na khat peuh ah vaihawmna om a leh, kipatna khat peuh om a leh zasak hamtang un cin, thupi ei, lungdam ei. En Zomi Innkuan USA kipawlna in political affairs wing khat bel kinei in tua in zong zan hal in ah, hi Kawlgam vai tawh kisai in ah, open discussion khat kinei in bangci kalsuan ding hiam, ahih kei leh ZIS kipawlna dinmun bang hiam cih maw. En den a, ED pu in ah, dinmun hong pulak teng mah hong reflect kik, hong taklang kik sin hi in cin. En tua khat tam, gen den a vaihawmna khat om a leh, kitheisak bei mahmah ding hi cih maw. Tua lo, a ZIS min lian tua hi lo in ah, a tui galkai Zomite sungah Zogam a dingin, gambup, Kawlgam bup, lei galkap kumpi a zung pan a kilotkhiat nading bek ahi lo, Zogam ah Zomite in thuneihna bukim self determination ngah nading cih mata, tua tawh kalsuanna tawh i theihsa mah platform tuamtuam a om, a beisa in ah parliament platform om, gamnuai thautawite platform om, civil society ahi a mata political party te platform om, en tuate platform tuamtuam om lakah tu lian laitakin bel i loma ah gambup a dingin galkap kumpi hepkhiat ding mah hong thupi pen sa in ahi zongin, en platform tuamtuam lak panah tuipi galkai Zomite tungah ka gen nop khat le ka gen sawn, amau mapangte a dinga kang gensak nop a kilawm ciang khat a om khat ah, Kawlgam ah i platform tuamtuam om lakah gamnuai panah thautawite tawh Zomite a dingin Zogam ah self determination ngah nading cih ngimna a nei mata, i Zogam galkapte zong i gam sung munah amau mun le mual kician a ngah theih nadingin tu lian laitakin, bangci dia galkapte a buai mahmah laitakin a hanciam mahmah laitak uh hi. Pawlkhat in bel Zogam galkap na cihte uh ahih kei leh, minin lo le ang ZRA na cihte uh koi om hiam? Tun koi ah hong kilang thei hiam ci pawlkhat leuleu in ah, eimah bangmah in ah i sanggam, Khalkha Falamte mah CNF te koi om hiam zong ci kha a ci zong om kha thei, ahih kei leh Kachinte bangin zong na KIA uh, KIA koi om hiam zong ci kha thei, a cih le cih loh lian pen, kei bangin, social media tam muh keng in, ahih kei leh Siante in ah, na Wate in ah, na galkapte Karen ten koi ah om ci zong kidong kha thei in, i theih gige ding khat ah a nai pen en pak ning in ah, i sanggam a diakin tuipi galkai sung panin US gam a tung Zomite a dingin a etteh huai khat ah amau na CNF ten koi ah bang sem hiam a cih nop vua leh, tuni ciang dong in ah, tuni ciang dong mahmah, zan hal ciang dong mahmah in ah, Dallas chapter ahi zongin, Indianapolis chapter ahi zongin Chinland Club min tawh CNF support nadingin mantakin mimal khat in a tawm pen kha kum khat in ah 100 panin 120, biakna pawlpi khat in 2000 pan 5000, tam 10000 bang a pia kum simin na nei uh a, kum 20 bang na pia khin uh a, tuate in, i CNF ten bang sem hiam ci ngam uh hi. Annual meeting a neihna sungah ni kum 2019 in ah kei zong kihel kha keng in Indianapolis ka pai tawh kituak in tua mun ah a sepna teng uh, a mipite tungah tua dan a amau i siah cinin amau i a panpih mipite tungah, koisan ka hi uh hiam cih thei nuam ding nei uh teh ci-in ah annual meeting sungah limtakin hilhcian uh hi. Tuni in ah i Zogam galkap a cite ahi zongin, ZRA a cite ahi zongin, Shan Kachin a cite in ah nang tua na cih theih nadingin na share bangzah na lei ahi hiam cih pen a masa in ah, mi in tua bang hangin ah Zogam hong hu lo hiam, Zogam a dingin bang hang independent hong declare lo hiam na cih sang, ken bangzah in panpih ka hiam cih John F Kennedy in ka gam a dingin, pawlpi a dingin, ZRA a dingin, Zogam a dingin ken bang panpih ka hiam cih tua tungtawnin siksan in na kampau in cih pen deih itna le deihsakna tawh hong gen nuam ing. A zenzen in hih vai ah mapang nuam na hih leh, a mimal thu in kei tung zong, a mimal in hong contact thei hi uh teh. En ken a kua tungah kua in vana hi vai ah bang sem hiam cih pen ong forward thei ding hing maw. Ong hilh sawn thei ding hing cih tua ong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, dena lawm Sian Lian Pau Cizah khat in, Zomi Innkuan USA i wing khat tawh zong, we are watching mate, USA kampau le a ki en gige hi cih maw. Tua khit ciangin ah, lawm Mungpi pa Bawn Sing maw. Zogam le minam khang sawnsawnte a picing suah theih nadingin mailam saupi khualna in ZIUS min tawh inn khat ah kha khat in pia 50 ta piakkhiatna bawl zo le hang ci in ah, dena ka ci sa mah bangin ah Zogam a dingin, Zogam movement, Zomi movement, Zogam suahtak nading ci mai ni, ahih kei leh democracy ngah nading, self determination ngah nadingin ah, US gam tuipi gal kai Zomite sungah tua ci bangin ah a mimal sia a kidong ka theih tam nai khol kei, hun khat lai in tuma kum 10 lai in ah kidon lam bel thei ngen a hiang zong i theihsa mah bangin ei mite pen i vawh lohna ah a at nuamte maw taw, ei vawhsa hi lote a ne nuamte, ahih kei leh mi khut tawh gul man nuamte kei a kipan i phial zongin ah i hih manin ei mi sungah tua ci bang a mapanna kician, khat le nih a om zong om kha thei in cin ahi zongin ah a tamzaw om nai lo hi cih pen i theihsa hi maw. In, ZIUS in ah lawm Sian Khual pa in ah ZIUS in Zogam a dingin sep sawm bang ngimna nei hiam, Zogam hong puah dih vua ci in i theihsa mah bangin tampi takin den i dih pun zong gen in maw taw. Zogam hong puah un cih pen a tampi takin zong lamen mah hi, ko zong angtang ung. En Zomi Innkuan USA kipawlna i dinmun pen tampi tak gen khin i ciang gen beh nawn kei ning in. En, ngimna sungah minam picing suak ding, Zogam huh ding cih man ei ko i volume tawh kituakin, ko capacity tawh kituakin panpihna kinak panpih mahmah hi cih pen tangtakin gen ngam ing. Ahi zongin kumpi khat le US kumpi banga na neihsa na seh sawm suah seh, tax ka piak uh pen 7% bang ahi maw. Cih banga kipia hi lo, pawlpi khat sang hat zaw hi lo maw cia pawlpi bang tawh zong gente om in ah, ko kiangah bang pawlpi lianpi a hat pek mah om in ah, pawlpite sungah seh sawm suah seh khat a haza hi khangin tuate kipia za ko kiangah hih Zogam movement a ding, Zomi movement a dinga sum hong kipia zong hi lo, dena kong gen mah bangin ah genvai a dinga luangpham na dia kidong nangawn pen na inn ah hong sik a sum hong dong lo hiam cih dan ei mi sungah i san dan tua ahih manin ah, pia 50 don ding cih zong pen bang a ci tam maw, ahi zongin ah mailam hun ah tun, khua kiphawk ta ahih ciangin ah Zogam itna le gam le minam itna hong khang semsem le ma kipang khawm zo ding hi. Gentehna pakin ah Zomi Innkuan USA volume ciang tak mah ka panna uh ci leng, Zomi Nam Ni bang ci leng pawlpi a kibawl maw taw, ZNCM makaihna tawh kibawl bang zong, ZIUS i sponsor tawh kibawl hi cih pen, ZIUS talk sungah zong a gen ngam lel danin ah hong pulak ning maw. Tua khit ciang, lawm Khen Lian Tuang in, Khen El Tuang in ah nong thapiakna lungdam maw. Tua khit ciang hiah lawm Khualpi Zomi in zong Sedara a dingin sum hong dong zaw mai ve vua cin. Tena ka cih mah bangin ah hih vai tawh kisai dingin hong gen khin kai ciangin ah hong gen beh nawn kei ning maw. In tua lo, hiah a dang, tua teng ci phot ni in ah, hiah lawm Zen Gualnam in ah Pu Kam Lian le galkapte in kigul luk lo ding ci in ah, hih vai, a thu a bulbakin official spokesperson hi ta kei le hang i kong zing ma i theih zakna ciang a bel Pu Kam Lian le galkapte hong kigul luk lian hi kei in ama i gen sawn kong zing pana ka zekna ka zakna ah a galkap kumpi a kisupport ding cih hi lian kei in ah, galkap amau pen commission khat ahih manin ah amau i legitimacy om le om lo fiu hi lo. Sen kumpi in ah no ZCD party tawh kimu ni ci leh pai ung mate. European in kimu ni ci leh pai ung mate. Tua khit ciang, UN in kimu ni ci leh pai ung. Tua dan mah in ah, gamnuai mi phial zong in ah kimu ding ci leh zong, i dinmun le kim le paam thu siksan in ah kipai ding hi in. Amau galkap kumpi bang hiam hong gen nop cia kimu nuam in. Pawlkhat in za le ngal nga ding a sang ding a hong tuat ahih man hi lo hi, ko i sandan pen bel hi, ZCD sandan pen ka di, statement sungah kician takin kigen khin ahih manin tam hilhcian nawn kei ning cin. Kang kong zing ai theihsa social media i muhsa mah bangin ah Pu Kam Lian in social media a genna, media genna ah hih pen, UEC a kimu ding a ci ziau pen amau party sungah ci ni in ah, amau ci ni in ah, kikupna om lo a man a gen ziau dan tawh, a mu zong om. Tua hi lo in president pa in ah, thu a piak zong hi ci in ah, kong zing ah i zakna zong om maw. CC sungah limtaka makaite in a kikup ma a kivaihawm hi a ci zong om. Nai zongin tu ciangciang social media tampi takin i paktat mah bangin galkap kumpi longkhia dingin ah, a zung pan a kilongkhia dingin hanciam laitakin amau zong galkap kumpi i miteng a na pai lo ahih manin ah, we are proud of you ci ni in ah, amau ta tangin ah angtang hang. A hiang lunghimawhna tawh Okra pa tungah amah ci mai ni in ah, i gensiatna hi kei in a kum zong tam peuhmah ta a theihna zong ei khangthak Generation Z te, tua khangno Zomi khangno kicite zah in ah a lungsim ngaihsutna zong tangzang takin pai samsam lo ahih manin thu le la dot ciangin zong ama i dena a gensa zong a mangngilh hun zong om thei ding ahih ciang hih thute ah, a thudongte ah kipan a thugente pen ei a za ngaite le a dong dingte lam pilvang takin ah i minam i khualna le i khua le tui sungah khat le khat khangno sungah kitelkhialna om loh nadingin ah pilvang takin thu i kidot ding le i kipankhop siam ding pen tua lamin a hanciam zaw ni cih tua kei bangin hong hanthawn nuam zaw ing. In tua dan in ah, comment tungtawn in ah hong gen samsam hi ning in, den in ah Dr. Do Khup in ah positive ci ni in mah, a lamethuai lamah hong gen in ah lungdamhuai. Thokcui cih mah bangin ah holimna ci ni, sandan pulakna den ciang U Suanpi hun khit ciang a lang a lang kei tongtat chet khat gen nuam lai ing in ah, positive lam maw, a muanhuai lam, a lamethuai lam, a thangahhuai lam le a lang khat ah we hope for the best mate, we prepare for the worst i cih dan in ah a sia pen dingin ah zong a diakin ah i kiginkhawm theih nadingin ah a hi theih scenario pawlkhat mah gen lai leng cih tua i nong koih ning in ah tuni i di pu pen a man maban vaihau kei in tu hong kah kik laitak suak ahih ciang ama i Kawlgam dinmun tawh kisai den a Zomi Innkuan USA maban ban ah a tongtat chet khat hun nong zat nadingin ah hong cial ngei, Pu Suanpi. Lungdam ei. In thu tampi za hang in, tua ciangin ah hiah Lawm Do Khup ahi zongin ah, chairman pu ahi zongin ah, moderator pu maw ahi zongin ah i gennate zak nopsa ing. In a diakin ah khatna a Kawlgam bup khuamin a gen lehang, tua ka gen ma-in ah hih ka gen nadingin ah mi khempeuh pen i thukim loh lam pen i kisan theih ding thupi hi cih tua maw. Cihnopna i thu kikim ahih kei leh i kithutuah loh lam pen i kisan theih ding hi cih tua den in ah Lawm Do Khup ahi zongin ah a tampi tak gen khin hang in ah, nang thukimna ahi zongin ah, nang sandan ahi zongin ah hi thei hi lo thei ahi zongin ah tua pen aw ken kei sandan hi ei, ahih kei leh kei sandan hi kei cih tua pen i san theih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh pawlkhat in ah tu laitak i dinmun ah, tu laitak i Zogam dinmun ci kei ni in ah, i Kawlgam dinmun ah i Zomi vai, i Zomi party ahih kei leh i Zomi minam vai ahih kei leh i Zomi tawh kisai nasemte in ah tua dan hong gen leh cih a i gensak uh thu pawlkhat om mawkmawk e. A tua dan ei gensak uh thu a hong gen loh uh takteh tua pen thupi kei, gina kei, ahih kei leh bang party hiam, bang minam party maw, bang minam kipawlna maw ci-a a ko ut mawkmawk om e. A taktakin tua pen i ngaihsut mahmah dingah ei in ah tua i cih theih nadingin ahih kei leh amaute in ah tua bangin a gen theih nadingin mun le mual ahih kei leh panmun ahih kei leh position ci ni in ah, ahih kei leh a ei mahmah in zong tua bang i gensak uh theih nadingin cih khat i ngaihsut thu om ahih manin ah tua pen eima i, ei mimal ciat examine ci ni a, mi khawng i kidot a, ahih kei leh dotna i kidot a i kingaihsut phat ding a masa in ah hong gen nuam ing. Tua hi kei leh pen mi pen in ah ei deihdan a deih hong deihsak ding, ahih kei leh ei deihdan hong gen ding, ei deihdan kampau ding, ei leh kei deihdan na sem ding cih pen mi kim in pen midangte tungah i lamet thu hi mawk ahi ve. Gentehna in Min Aung Hlaing in zong, ahih kei leh Kawl kumpi Min Aung Hlaing, ahih kei leh America kumpi Joe Biden in zong ei deih dan a hong sem leh kilung ut mawk e. Ahi hang a tua sem thei dingin en bang ciang ei dinmun bang, ahih kei leh ama dinmun bang cih kingaihsun thei lo, kingaihsun kha lo cih tua kikal pen thu tampi om hi cih tua masa in hong gen nuam ing. Ina tu laitak ina i Kawlgam vai tawh kisai ina khatna lam khat pan ina den ina zong chairman, moderator point tampi tak hong gen ina minam, ei minamte pen minam lian zong kici khang, minam neu zong kici tuan khang, ahi zongin minam khat hi hang. A lian a neu pen ei khensat ding ahi hiam, ahih kei leh ei gen ding ahi hiam thei khang maw. A lian a neu, minam lian minam neu cih pen bang definition tawh kituat ding, ahih kei leh ki-etkak ding cih pen tua a thu tuam ci ni ina. Tua hi leh minam khat hi limlim hang. Tua ahih manin ah ei mite in pen, ahih kei leh minam khat in pen party khat ahi zongin, organization khat ahi zongin, ahih kei leh kipawlna khat i phuat tak ciah tua pen in ah amau minam vai pen a masa pen ah a sep ding a lunggulh man ah a phuan hi cih tua pen i lunggulh, i buh theih ding thupi. Cihnopna tun Kachinte in ah Kachin party a phuat leh pen Kachin minamte le Kachin gamte, Kachin gam a dingin ah amau i usapi, ai Kawlpau kawm le, ahih kei leh amau priority ci dia, ahih kei leh amau i masak thu dingah a deih man a Kachin party a phuan uh hi. Tua hi kei leh Kawl party, USDP maw, NLD maw, ahih kei leh party dang khat pawm ziau leh pen a lem ding hi. Tua mah bangin ah Zogam ten, Zogam ah Zomi ten ah party i phuat takteh i minam vai, i minam i gam vai pen nambat khat ah i koih uh manin ah a kiphuan hi cih tua pen nambat khat in ah kei muhdan hi maw. In tua ciangin ah tua hi lo in ah hi kei, nambat khat in ah tua i minam le i gam vai a koih uh lo hi dingin ah i gambup vai, ahih kei leh i gambup vai a senpi peuh le ei minam zong i gam sungah om ahih teh a lulu in ah Kawlpau kawm ni mate, Kawlgam a om ten ah thei thei nin, Kawlgam a om lo ten ah ama thu in, a pia ahi thu in ah, a nungzui thu in ah hong piang a le lim teh cih upna a nei hi lehang Kawl party, ahih kei leh minam lian party khat a pawm ziau, a gawm ziau ding dan hi a. Cihnopna Zomi ten ah minam khat party i neihna pen i minam le i gam vai nambat khat ah i koihna hi cih tua hong gen nuam kik ing, hong i theihsa hi, i theih hong remind, hong theisak kik. Tua ciangin ah tua i minam nambat khatna i koihna tungtawn ah bang om hiam cih leh i minam nasep nading, ahih kei leh i minam vai a i sep theih nading hong thupi ahih manin maw, tua nambat khat, a nambat nihna i gambup tawh kisai thu hong hi pan ding ahi ve. Cihnopna minam dangte tawh lam khat panin hih dan a simple in gen lehang, innkuan khat om in ah, innkuan khat in ah ama innkuan sung thu pen nambat khat ah a koih kul e. Tua ciangah a innsak, a innkhang, a inn mai, a inn nungte tawh kisai nambat nihna a koih kul. Deih loh pen in ah nambat khatna a innsak, a innkhangte, a inn nung, a inn maite thu pen nambat khat ah koih leh amau innkuan sung pen kilem lo ding ahi ve. Amau innkuan sungah khitotna om ding. Cihnopna a innsakpa thu, a innsaknu thu, a innkhangpa thu, a innkhangnu thu pen a innkuanpihnu sangin, a innkuanpihpa sangin ah lak zaw in, thu lak zaw in nei leh amau innkuan sung kilem lo ding. Tua ahih man ei mite in zong, ahih kei leh minam neute in, ahih kei leh minam pite in zong ama minam vai pen nambat khat ah a koih takteh, ahih kei tua khit takteh a veng a pam, a innsak, a innkhang, a inn phei, a inn mai, a inn nungte i vai nambat nihna. Tua ah nambat khatna ei innkuan sung vai, nambat nihna i inn kim i inn pam vai. Tua pen bang hiam cih leh democracy vai, democracy. Democracy i gambup tawh kisai. Tua ahih manin ah ei mite in ah i theihsiam dingin ah i nam, i minam pen nambat khat hi in ah, i innkuan sung pen, inn veng inn pam thu pen nambat nih hi cih tua kei muh dan le kei san dan hi. Minam vai-ah i din takteh tua pen i khut let ah i let ding hi. Bang hang hiam cih leh tua pen i nam vai-ah i dinna, tua ahih kei leh i minam vai-ah i dinna zong a khiatna om lo ding. Minam dangte tawh gentehna in ah Kawlgam sunga om, Kawlgam bup a party te khawng tawh kipawl le hang zong a lemziau ding dan hi. Tua kei muh dan. Tua ciangin ah i minam sungah tua i nam, i minam vai, i gam vai nambat khat ah i koih lai teng pen ei a dingin ah bangci dih a, ei bangci, ei minamte i interest, ei kei leh ei gam i interest lam khat pan ci le hang, Kawlte in ah amau i interest, Myanmar naingan daw, ei kei leh Myanmar, the country of Myanmar ten amau i interest a pia thei ding pen Sente a kawi bangin ah Zomite in ah ei Zomi vai, ei Zogam vai interest a hong pia thei ding mi i kawi theih ding zong a kisap hun, ahih kei leh i kawi siam det ding zong a tawntung a kisam dingin kei bangin kei muhna hi cih tua kei muh dan. Tua pen i Kawlgam i dinmun, ahih kei leh i Kawlgam sunga om Zomite i dinmun. Bang hang hiam cih leh mite khuangtah, ahih kei leh mite awngtah, ahih kei leh mite diangtah ci-a mumal nei lo a mumang, tua bel gen kei ning in ah, mite nungzui, ahih kei leh mite dandan a i gamtatna hangin ah ei a dingin ah tampi tak metna a om loh ding, ahih kei leh minam, ei mi a dingin ah kilamdanna a om tuan loh ding ahih leh pen, tua pen bangci dih a, mun khat panin ah mun khat kikhinna a om lo thu pen bangci dih a, force hi lo ahi ve. Force i cih tak ciangin ah mun khat panin ah mun khat a nai zaw maw, a gamla zaw maw, a kikhin kul e. Tua ahih bek ciangin ah, kikhinna a om theih ciang bekin ah lamdanna a om ding, minam a dingin ahi zongin khantohna a om ding hi ci-in ah tua khat, minam view panin ah, ahih kei leh minam i point of view ci dih, ahih kei leh minam party i point of view panin ah kei muh dan hi cih tua khat. Tua ahih manin ah Cold War, sit, Kawlpau in kawm leng, sit e kal ah hun in ah nainganzi ka bah, leitung bup i naingan, gambup nainganzi, ahih kei leh leitung bup i political movement ah pen democracy le communist kigaldona hi in ah, gentehna in ah democracy gam a om ukna nuai a om mite in ah, colony a omte in ah communist te kawi, communist lamte a ukna omte in ah democracy te kawi. Ahi hangin ah tua khit takteh leitung ah suahtak nading self determination, ahih kei leh human rights movement hong khang in, human rights movement tawh communist ahi zongin democracy gam a cite zong tua bangin kidona hong om in ah, minam khat i suahtak nading self determination paulap in ah movement hong om. Tua tungtawn ah ei minamte, ei Zomite in ah i self determination, ahih kei leh human right movement tawh, ahih kei leh ei self determination tawh, ahih kei leh indigenous people a kici right tawh pen ei mite in ah hamphatna bang ciang kingah thei ding cih tua movement lam i kalsuan kei a, ei le ei tua khekhap panin i kalsuan khiat ding cih tua a masa in ah, thu khatna, khenpi khatna hong gen nuam ing. Khenpi nihna, CDM movement. CDM movement pen kei mimal lian ah leitung ah democracy ngah theih nading, ahih kei leh anasian, Kawlpau kawm le hang, anasian, dictatorship ci dih a, ahih kei leh ta party, party khat i ukna nuai ah om mite in ah suahtakna a ngah theih nading galdona a man tawm pen ci dih a, ahih kei leh si le nai a luang tawm pen kalsuanna in kei bangin hih non-violent movement ci dih a, ahih kei leh nuakna, ei pau in nuakna ci mai ni in ah, nasep lohna nuakna, tua bangin ah kei bangin mu ing in, thukim ing, tha pia ing, panpih ing. Bang hang hiam cih leh kumpi i cih zong mihing mah hi in ah, gam mah hi in ah, amau a panpih om kei leh, ahih kei leh amau geelna, ahih kei leh galkap i cih zong amau a upa, a makaite i thupiak a zui om kei peuh leh a kisemkhia ding hi lo ei mah in ah, tua thupiakna nial peuh in ah zui kei peuh le hang pen nasepna lawhcing lo ding. Tua mah bangin ah zumvai, kumpi ki-ukna vai khempeuh ah tua kisem kei peuh leh pen tua kizui zo lo ding in ah gambup pen lawhsamna om ding cih pen kei sanna hi in ah, tua pen tua ciangin ah Kawlgam a tu laitak a CDM movement bel thukim peuhmah ing, sang peuh, hoihsa ing. Bang hang hiam cih leh Kawlgam in democracy man taktak ka cih ciang 25% galkapte a om theih nading a phalna a pia 2008 thukhunpi pen a kiphiat theih nading lampi tua pek om sa hi. Cinopna 2008 thukhunpi a kiphiat kei leh pen Kawlgam in democracy man taktak ngah nai lo. Tua mah 2008 thukhunpi man taka a kiphiat in ah thukhunpi thak ngah in ah galkapte innpi ah, ahih kei leh Congress ah 25% om nawn lo ding cih pen a kibawl kul e. Tua a kingah theih nading in ah Daw Aung San Suu Kyi in ah a pualam pan in ah Kawlpau kawm le ang lotdaw pianpah naingan zi ci in ah, ahih kei leh Congress pualam pan in ah, a pualam pan in ah galdona 2012 ciang dong bawl. Ong mial lo, zo lo. 2012 pan in ah 2020 kum 8 sung Daw Aung San Suu Kyi in NLD party in bawl. Zo lo. Lotdaw pianpah naingan zi. Lotdaw pualam pan in ah, Congress pan in ah, pualam pan in ah do ngah zo lo. Congress sung pan in ah do ngah zo lo ahih man in ah democracy man taktak a kingah theih nading lampi pen pitu luthu, ahih kei leh mipi tangpi gambup in ah nuakna bawl in ah do ding bek lampi om hi. Aung San Suu Kyi pen i dona lampi pen tua lampi hi ding hi ci in ah kei muhna. Ahih kei leh Aung San Suu Kyi in ah, Daw Aung San Suu Kyi in ah a pualam pan in ah, lotdaw pualam pan in ah a dona zong lampi ong zo lo, a sunglam pan in ah zo lo ahih man tua lampi a sial ahi hi thei mai tak. Ahih kei leh zong tua lampi bek om ta ahih man in ah ama thu ah hong piang ahihna mel zong kithei lo. Tua ahih man ah 2008 thukhunpi sunga a kigelh galkapte 25% tamat ta ci in ah pia 25 galkapte a bei theih nading in ah gam thuneihna letna a bei theih nading in lampi pen tua lampi bek a om ta in ah kei bangin mu ing. Bang hang hiam cih leh Aung San Suu Kyi in zong 2008 thukhunpi puah theih nading pen galkapte lam pan in ah 1% ahih kei leh khat bekin a hong thukimpih kul hi cih a gen sitset ahih man in ah tua lampi pen a om thei sun in ah kei bangin mu ing cih tua ahih man in ah CDM movement pen i gambup kikhelna 2020 kiteelna thukim, ahi dan a a kong a thep hawna, ahih kei leh sepkhiat nading bek hi lo in ah, 2008 thukhunpi phiat cianga thukhunpi a thak lam theih nading lampi a hong hih nadingin ah kei bangin lunggulh ing, galmuh ing, thukimpih ing cih tua nihna hong gen nuam ing. A thumna, Zomite sungah political ethic, ahih kei leh nainganzi cinwet ci dih a, Kawlpau in ci lehang, i kisin mahmah kul veve ding hiam cih kei mahmah ahi zongin mate, in tun gentehna in ah nungin Kawlpi ah ZCD okatha pa inn mai-ah sandah piah, aduanzi mupa i nasepna, aduanzi mupa Pu Kam Lian nasepna tawh kisai thukim lohna okatha pa kiang panin a khang Zomi khangno pawlkhat in, citak ciangin ah Zomi khangnote, ahih kei leh Zomite a mawhsak hi peuhmah lo. Ahi zongin ah i sep dan, i bawl dan pen ei Zomite ciang kikap ding, ahih kei leh ei Zomi teng bek kido ding dinmun ciang a ngim maw leh, ahih kei leh ei Zomi teng pen kisusu ding, i tansa kisatsat ding cih ciang a ngim a politic a sem maw leh cih, minam makai, ahih kei leh khangno makai, ahih kei leh nainganzi makai tenah i ngaihsut ding thupi sa hi. Bang hang hiam cih leh Zomite pen a minam tawmin a kigen hi hang, minam tam hi lo. Ahi hang i kisuk theihna lamah, ahih kei leh kihek theihna mun cianga a kihek ding, ahih kei leh ei le ei, beh le phung ciang, khua le tui ciang, bawng le bal ciangah a kisu ding den dinmunah kumpi thuneite a kawi bek maw leh, kumpi thuneite pen ei deihna munah a hong i zawh loh thu khat, ahih kei leh i veng i pam, i innsak innkhang, i innung i innmaite i muhdah mana tuate hong gawtsak le uh cih kumpite kiangah huhna a ngen ciang maw leh cih i ngaihsut ding thupi sa hi. Tua ciangin ahih kei leh i minam level ciang, ahih kei leh minam bup nation building, ahih kei leh national level, ahih kei leh Kawlpau kom le amyotha a kici minam bup ciang a ngaihsuna a gel maw leh cih pen khangnote ahi zonginah, khanghamte ahi zonginah, a hong pai lai khang ding tenah i ngaihsut mahmah kul sa hi. Bang hang hiam cih leh ei mite in, ahih kei leh ei mite pen in i minam sungah i sep ding tampi om inah, a sem a bawl zong tampi om inah, tua sungah pen i sepzia, i bawlzia, i lungkim lohna tampi om thei mah ding. Ahi zonginah tuate pen ei mite i tungah i lungkim loh sanginah minam dangte i hong bawl hanga tua bang a piang ahi zaw hiam cih zong i ngaihsut ding. Gentehna inah ei mi sungah, ei innkuan sungah i kilem loh thu pen i innsakpa i hong tok bawl, hong tok siat hang hiam, i innuaipa i hong holh thawh hang hiam, i innungpa i hong sukbawi hang hiam, i innmaipa in, i innmaipa inah, i innmai a ompa inah tua banga a pian ding a deih mana hong tok siat hang hiam cih i ngaihsut kul hi. Tua ahih maninah i minam sungah minam lungsim i neih theih nadingin, i minam sungah i gamtat theih nadinginah minam tenah, Zomi tenah minam picing lungsim nei inah i veng i paam kua hiam, i innsakpa kua hiam, i innkhangpa kua hiam, i innmaipa kua, i innungpa kua hiam cih hoihtakin ngaihsun inah, kua in bang hong gen a, i innsakpa in bang hong gen a, i innuaipa in bang hong gen a, i innkhangpa in bang hong gen, ei teng mah kisutuah ding maw? Ai kei le ei teng mah kisialsat ding maw? Ai kei le ei teng mah kidodo ding maw cih khat pen. Ai kei le a ei teng a kidosak dinga mite i khutzat ei hi ding maw? Cih pen i ngaihsun mahmah kul dingin ah kei bangin ngaihsun ing cih tua i Zomi movement tawh kisai ahi zongin ah i Zomi vai tawh kisai in ah ka veina khat ka lungsim a tu hih social media tungtawn in ah ka muhna tungtawn in ah ka ngaihsutna om mahmah ahih manin ah ngaihsutna hong gen nuam ing. In hih pen kei mimal ngaihsutna in ah ZIUSA i ngaihsutna zong hi lo. Kei mimal ngaihsutna, kei mimal veina. Tua ahih manin ah a thukim zong om ding, dena lawm Do Khup gen mah. A thukim lo zong om ding. A thukim lo om leh zong, a thukim lo mite in zong kei direct a hong contact thei. Kei tawh zong direct a kiho thei maw. In tua ciangin ah kikum thei. Tua ciangin ah a thukim mite in zong thukimna zong gen thei. Cih bang danin ah kei bangin mu ing. Bang hang hiam cih leh ei mite in ah i minam nasepna ah mite in ah khatna hong gen lai ning ei. Tampi takin ah Zomite in ah Zo tangthu sim ni in, khua tangthu zong sim ni in ah, Zomite tangthu zong sim ni in ah, Zomite tangthu, ai kei le Zomite i khua tangthu i sim tak ciangin ah hausa, ai kei le upa, ai kei le hausa upa, ai kei le khua hausa, khua sunga vaihawm upa maw. Hangin ah gentehna in ah khua khat a hausa in ah khua dang khat a hausa pen a sungpa zong hi thei, a behpa zong hi thei, a makpapa zong hi thei ve. Ahi zongin ah tua khua dang a hausapa a sungpa zong ahi thei, a makpapa zong ahi thei, a behpa zong ahi thei mi khat pen bang cianga gen thei hiam cih leh tua a lungkim loh takteh tua pen amah in va suksiat, ai kei le amah in tua khua a va sim a, a va halzan ding, ai kei le a va nuaizan ding hamsa sa ahih manin ah minam dang khat siang gen lehang, amah tawh kilem lo, gentehna in ah minam dang gal khat kawi in ah tua minam dangte a va simsakte ve. A tomin gen le a deihna a u a nau deklam a tuktum, ai kei le a deka tuktum mi khat, deklam tuktum i cih ciangin ah a deka tum tua cia Zomite in a deklam a tuktum hi in ah a tuk, a samzang a tuktum ci ni. Tua mi khat pen a huat manin ah a mi khat, minam dang khat pen va cial in ah a thatsak minamte i hih loh ding thupi hi cih tua. Cinomna na sanggampa ai kei le na mipihpa pen tungah na lungkim loh manin ah minam dangte i vanzat, tua minam, tua mipa a siat nadinga a hong kibawl theih nadingin ah vanzat na hi lo ding nambat khat. Tua ciang, tua mah ah tua minam dangte in ah tua mipa siat nading a bawlna ah nang na panpih lo ding nambat nih thupi ding hi ci-in ah tua tengin ah kei mimal sandan hong gen nuam ing. Tua pen kei mimal sandan bek hi in ah ZIUSA sandan zong hi lo, a lungkim zong om thei, a lungkim lo zong om thei. Tua pen i lungkim kei leh zong mi khempeuh nang na lungkim loh mah bangin zong kei zong kei sandan pen ken a dinpih hi in ah ken a lungkimpih hi ing cih tua hong gen nuam ing e. Lungdam e le ciam e, moderator pu, lungdam e. Eng Pu Suanpi, Doctor Do Kham a dam lai in ah, thugen thei zel. I vai khat peuh dinmun khat peuh tawh kisai in, we agree that we disagree cih dinmun i tun ciang i common ground le i ngimna kibangte kisem khawm thei pan hi. Hih vai lian ah i ngaihsutna kibang lo hi cih pen i nih in i kithukim ciangin ah ma kipang khawm thei hi cih tawntungin tua khat le tu lian laitak Kawlgam dinmun le a diakin ei mi sungah, Pu Suanpi gen thupi ka sak i minam a masa ding hi a, biakna thu ahi lo mata, i minam a masa ding hi a, tua khit teh i gambup vai Ama gentehna ah i innkuan sung vai, tua khitte i veng le paam vai ci hi in. Pawlkhat in zong bel na innkuan sung bek hi lo in a veng bup a galkap in ah na veng bup hong uk ahih kei leh hong halsak sawm hi ven. Tua munah no veng bek kithutuak ding na tuam om ding maw cih zong bel questionable khat hi thei in cin maw. En tua munah kei bangin kuppih beh ding hi leng i veng bup ah i kithuah thutuak takin ah i veng bup tawh kisai, gam bup tawh kisai galkap kumpi in ah ukna thuneihna a luah hong suhkhiatna pen i suhkhiat ding, ahih kei leh i lakkhiat kik ding, i veng bup a dingah tangtha i kuan mah bangin a langkhat ah zong i innkuan sungah tangtha i kuan manin i innkuan sung i kitot lawh loh ding tua mah thupi veve ding hi ci mah tawh. I veng bup i dal nadingin tangtha kikuan in i veng bup ah galkapte hong sim sawm in ah thuneihna hong neih sawm, veng bup hong hal sawm hi cih tua munah tangtha i kuan kawmin i veng sungah, i unau sungah, minam khat sungah kithutuahna a om ding. Ahih kei leh partisanship ci ni in ah, a beisa election tungtang a partisanship hang a hih party makaite tu tungtang a lungphona nei ni cihna tawh galkap kumpi deih lohna kim lai. Tua khat pen tua payoga a om khak loh ding cih tua khat hong hilh cian danin thei ing in ah, a sang theite a dingin a manpha ci ni, a sang thei lote a dingin la khat le khat ngaihsut dan kitheihpihna in ah ciapteh dingin ah ZIS talk show ngente tungah hong pulak nuam ing ei. Tua khit ciang tawh ia comments tuamtuam tha nong piakna vive uh hi in ah, ia lawm Kevin Thang in ah tun i lungphona gualzo hi leng NLD kumpi in ah 2008 Constitution thukhunpi hong lutpih kik ding ahi hiam cih tua question maw. It's very good question hi in cin, tua lian tawh kisai political expertise ahih kei leh analyze hi lian lo hi ciang tu lian laitak zong if ci ni in ah gualzo, if tawh thugen pen tampi takin zong zadah thei in ah a gualzo khin hi leng, gentehna in ah British khun Mangkang gamkekte khut nuai panin ah suahtakna ngah khin hi leng in ah Zogam in ah suahtakna ngah kik pah ding hiam, ahih kei leh ei le ei ki-uk thei veve ding hiam cih question tawh kibang. En galkap kumpi kihemkhia khiat hi leh tua galkap kumpi i hemkhiat nadingin bel sacrifice tampi tak kisam lai, tua tawm khat den ciang gen nuam lai ing ei. En tua hemkhia khin hi leh hang tuni ciangciang ah koi lam ah, where we go mate, the political goal koi lam hiam cih lian i theihsa mah bangin galkap kumpi in tu lian ah i lang i hemkhiat nading pen den in Dr. Do Khup in a kicingin zong hilh khin cian khin in ah, lungkiat nading hi kei in vaisah mahmah lai ci ni maw. Tu le tu in zong social media en leng tu man le na zong kikap, mi ni ka Zangkong zong kikap a cih bangmah om kei in vai tampi tak sacrifice. Freedom is not free ci ni in ah a mawkna kingah lo ding cih pen i theihsa. A zenzen in galkap kumpi a kihemkhia ahih kei leh gamdang kumpi khat peuh UN ahi a, ahih kei leh Sen gam ahi phial zongin ah hong intervene, hong sutphet in hong makaih ahih kei leh hong van ASEAN phial ahi zongin ahih leh tu ciangciang CRPH in ah a nunung pen press conference a bawlna ah 2008 Constitution NLD in phiat ding hi cih pen kipulak nai lo hi cih tua General Strike Committee, GSC a ci tuate statement declaration sungah General Strike Committee sungah NLD zong kihel in ah General Strike Committee i ngimna ah galkap kumpi anashin sunit pahpio i mate a bei nading a nihna 2008 Constitution phiat ding ci hi in tua lian pen tua NLD leadership in ah CRPH in ah kipsakna sanna nei nai lo cihna khat bel om. Ahi zongin tua tawh kisai 2008 Constitution mah zong tua ma deuh a media tamate in ah a dotna ah a len lai ding nei hiam a cih takte makai khat i dawnna ah social media mah ciangin ah tam gen nawn kei ni, a dawnna ah NLD i election campaign, election promise sungah 2008 Constitution pen 2012, 15, 20 sungah a kihel khin in ah puahphat ding cih a om ahih manin tua tawh, tua tungah ka ding lai uh hi ci hi. Tua ciang maw. En tua khit ciang a zenzen in 2008 Constitution beisak ding galkap kumpi tawh a kitona beisak ding a cite in ah tua le CRPH pen Constitution om nawn lo ahih leh amau bang lutdaw hi ding hiam cih pen political solutions pen a om toto hi lel maw. En tua khat pen galkap kumpi a kihep khit a ding suak ahih ciangin ah ei ZIUSA talk show ciang a dingin ah tampi zong ei expertise hi lo ahih ciang gen kei ni in. En tua khat hi hen la, tua khit ciangin ah ZIUSA Matthew Dalno in ZIUSA and Civil Disobedience Movement, CDM huh leng kilawmsa lo maw ci-in ah. civil CDM movement den in zong tampi gen ing in a lawm dal no in a ana en na kha nai lo nai tam. Kei mimal hi ta leh Zomi Innkuan USA in zan hanga political affairs forum sungah ka neihna sungah hi ta leh makaite i san dan ah maw. In CDM movement bek hi kei in. Kana, mipi i lungphona, Kawlgam bup dinmun ah. Mipi tangpi tangta i lungphona, Generation Z te i coordination system te, amau i Kawlgam ah khit mi mahmah maw taw, latest technology zat dan te i zong in. Amau i, dena Doctor Do Khup te, a lungsim uh sincerity ci ni in, lungsim siangtho tawh a kalsuanna te uh tungtawn in mipi lungphona a makaihna uh a kipan. Kum in kun hang in tu zing mahmah ama i thugenna gen pak ni in a ama i thulu ah, nauso yatha u oswe ne di no, mate tua sungah a genna ah, hih generation, tangpi lungphona pen gamdangte hong muhna a lian pen, a volume lian pen, tua mah zong democracy taktak i cih tua hi in a, Generation Z zong om ding hi ci, kum in kun hang bangin Y zong om ding hi, X zong om ding hi. Bek tham loin baby boomer nangawn zong om ding hi. Kei bang bel baby boomer tawm khat hong hawm dek takin X lamah tawm khat pa kha bilbel ing in a. Generation kim mah i coordination kisam ta pen tangpi i lungphona. Zomi Innkuan USA hi ta leh, Zomi Innkuan USA san dan a maw den in i di pun gen khin in a nunung lam ai ciang hong reflect kik ning in. Mipi lungphona hi ta leh, kumpi nasemte i langpanna ai kei leh thuman lohna maw, disobedient, thuman lohna. Galkap kumpi a thanem nading, a system khempeuh a function loh nading, a soya yan dia khempeuh a khawl nading, a diakin banking system a kipan mate management administration system khempeuh a hi zaw ua leh a galkap uliante i neihsa lamsa teng electronic le cyber warfare tawh a kiapkhia zawh nading. Tua ciang, CDM movement a thumna ah CRPH i legitimacy government form theih nading. Cih tua teng pen bel Zomi Innkuan USA in a, kithukimpih mahmah veve hi. Ahi zongin statement hawmkhiatna le hawmkhiat lohna cih pen tua pen thu tuam hi cih maw tua khat. Lawm Matthew Dal no in hong dong kik ai ciah a CDM lian bek tawh kiding lo hi. CDM lian bek tawh a taktakin den in a makaite ya Doctor Do Khup ei zong Pu Suan Pi in a CDM tawh non-violence tawh a success gam tampi tawh om hi. Tua lian bel kei lian political scientist hi keng in. Ahi zongin mipil misiamte nong genna a gen den an Mahatma Gandhi bang a success na pen non-violence tawh hi. Ahi hang, Chandra Bose cih bang dan a maw taw. Amah a general te mah in a langkhat ah tangthu ah a kigen khol lo, army ai kei leh, galkapte mah in a na panpih ciang a zong a langkhat ah a gualzo bek hi cih maw. Gen den an tunai a thupiang Sudan ahi zongin UN a lut theih nadingte ahi zongin maw taw. Gam tuamtuam ah CDM movement awngmin i cihte en leng a nungah a langkhat ah zong, thagum hatna suang ahi pah na hang tuate i panpihna pen kisam tawntung veve hi cih tua khat. Gen kawm in tua le tu lian laitak i CDM movement, ai kei leh CRPH movement ah zong ei ni sung panin ai kei leh Khamtung gam panin ah Doctor Sasa bang popular peuhmah in thangah huai, angtan huai sa in den in Doctor Do Khup in zong positive lamah Doctor Sasa i panna ahi zongin i, ya, zada USA zong i seppih ngei khan hi Eliza Vanei mah ta. Amah tawh zong tun khut kilen a ang ma pang ding ci-in ah tua khat. Tua Zo Kawlgam dinmun le ei dinmun tua khat, saikak khin in. A positive thu a en ni ci leng tuni tu hun lian a nunung pen development ah den mahmah social media kikap cihte bel, latest in tuat zo ni in a hang development lam sangah en le hang CRPH lam panin ah, kei mimal bangin ka deih tawntung ahi, ka kup theih bangbang, ka kup theihna tantan ciangah ka kuppih sunsun. En legitimate hong la ding, parliament session hong pan ding virtually in mah ta. Tua khit ciangin ah, parallel government hong form ding cin tun, Doctor Sasa in tuni maw zing te thai a maw zong kideclare thei, hong kitangko thei hi ci mah ta. Hong pulak in ta pen thangah huai. A langkhat leuleu tua mah bangin ah, UN a permanent representative pa mahmah in zong UN General Assembly sung mah ah zong a khut mal thum ci ni in ah, khut me thum lak in ah hong tangko ngam ci ni in ah. Tua khit ciangin ah amau international a dingin ah, tavuan khan dingin ah makai khawng zong koih, UN a makai ding khawng zong koih. Tua pen development hoih mahmah. A mimal mawkmawk in sun mangin ei kong zing pan a ciakciak nong ang kici zah khat a ciak mawkmawk hi leng. A kisam mahmah ah CRPH in ah, galkap kumpi a hepkhiat khit ciang a planning ding teng pen tu bang gel mahmah un cin maw. I constitution thak ding tua khat pen gelgel ta le uh, amah resource pen le resource person ahi zong pinyashin tampi tak a nei. Gamdang ah zong a huh thei ding tampi tak mah i ciang tuate bang bel kei bangin deihsak ing. Tua ding bangah sun mangah ka bawl takte bel Zogam a ding e le i na bawl kha na hiam? Ka lunghimawhna khat hong om gige khat a. And NLD government in constitution thak easily in mate. Galkap kumpi om nawn lo ahih ciangin constitution thak parliament sungah pass ding hi leh, baih taka constitution thak a kigelh thei ta ding suak in amau a ding zong lam hong vang ding in. Tua bang hi leh amau a ding a siksan masak ding uh pen 2020 term a bei ma deuh a, a thusun hong siksan ding in ka lunghimawh khat a. A beisa term a Zogam makaite a hawmthawh leh a mawhsak hi keng in, Zogam in Zomi gam sungah self determination ngah theih nading, Zogam kivaipuak zia ding pen na kisung kha lo maw ci mai ni na. Zomite in Zomite thugen theih nading parliament sungah tutna in ka kum 5 sungin a hang na kigen kha lo maw ka i ca tua khat. Thakhat thu in a tua munah Zogam makaite tua Generation Z sungah Zomi makaite, Zomi khangno a kicite makaite tua mahmah zong na liangko tungah gam a ding galkap kumpi deih lohna tawh mawhpuak nei na cih mah a langkhat ah zong minam mawhpuak nei gige hi teh ci maw. Tua mun le thakhat thu in a i bawh theih nading, Zogam thukhunpi le Zogam gamgi, Zogam sungah thuneihna bukim ngah theih nading, Zogam pupa luahsa gam teng Zogam a suah theih nading in pen tua mun gek mahmah ding ahih manin, independence ngah khit ciangin ei na ready nai lo i hih manin ei pen Chin Wade te tahtai ngah in a awk bangin a i awk khak loh ding tua khat bel kidop ding. A positive lamah tua, a positive lam a langkhat leuleu CRPH lamte movement a manlang ka sak, a masa lamin bel kei bang a hawmthawh mahmah pawl ing maw. In February kha ni 1 ni a ana teng coup d'etat a kia le military coup om. Tua khit ciang ni 4 ni 5 bang sawt lo. In Sipin Taya Yeita sunga, Sipin Yeita sunga MP teng ciah ta vo le 400 bal bang ta, 300 bal bang ciah gualgual lel ngel. In Zogam makai ding, a kia le gam makai ding a kitel teng bang zong ciah lel cinin Zogam i cih ciang ei pinpoint tawh kibang in tua khut nem kawk hi keng in a, makai ding a kitel teng pen bel aw parliament sunga tu ding bek hing cih lungsim nei phial mawk hiam a, parliament tutkhuan a nei lo takte ciah ziau ci deh a hang. Ama khan dia 70 bang na cian lai in tuan CRPH hong form ding hong kithawi in kal khat khit takte CRPH hong form in tua sung lian tenga Zangkong khua sungah mipi lungphona kumin kuna kipan tua pabedana mah tawh ka in Hluttaw kuzale long nu i makaihna tawh lungphona hong kipan tua pen a tangthu hi na. En, tua tegel hong pai in hang CRPH pen kal nih sungah zong deitaka hong function thei lo. Amau zong man gen mai ni ci leng a bei checkmate ci ni maw, a ci ni ding thei vat lo in makaite, Daw Aung San Suu Kyi ahi zongin, Tamada pa ahi zong, President pa ahi zongin a thong sungah om tua pen ngak gige kei i tungtan ka mawkmawk a bel a pua om khat peuh temporary ai ke le, bang ci ding ia interim president ai phial zongin interim government ci bang a form ding uh pen Daw Aung San Suu Kyi a kipan President Win Myint a paktat loh ding le amau communication lam lo ai cia tua khat patau a hung ai zong hi khat hei in da ci sam hi. A thu in bel zakai kisa ai hang. Tun pen gamdangte in a mipi i lamtung a lungphona hong recognize hong kipsak in tua huhau a 2020 election pen legitimate a hong tuat tak ciangin CRPH i kalsuan zia pen hong thukimpih cih ciang pen tampi takin mukhin European ai zongin mata in UN sunga Secretary General pa a kipanin in resolution cih lian a om lian lo hang tua danin kikalsuan tua lamah positive mahmah ci ni. Tua khit ciang sawt lo in a zong vunji thana tuamtuam zong hi thei ci ni, den in a Dr. Dr. Pinam gen a ciang lamet huai. Tete kumin kuna gen dan mai na CDM movement a ci zong ong min mahmah. En hi muna Kawl inn lam Kawlpi a om lawm mel theite khat ta ciamui le ci takin a ciamui thu ci ni, mimal thu hi na kigen in CDM pen Zogam ah a kisam mah hiam ci le hi te hi level CDM a lut hi veve ding in a, wunthan teng bang pen, kumpi nasem teng bang pen ei le ei hi ciangin a, a thana sainga uliante mah in zong a diakin Tedim Tonzang kipan mata Kawlpi dongah ulian teng pen ei le ei i hih manin Kawlte pau le na le mu khat nei ding in a, a khasum lah hong pia ding a kisa pa le zong amau a ip sungah zong pawlkhat na koih lel ding phamawh lo. A wunthan teng pen in CDM lut ci dingin nasep kuan lo dingin khasum a langval bang a lang bang zong ngah phial dingin kumpi sum lah kizang dingin hi kumpi soya yandaya lah lepat lo tuam ding, a sum bei tuam ding, a yakna lah kisem lo ding. Tua pen hoih pen hi ve aw cin ciamuina tong genin. En, a taktakin bel CDM movement i cih kumpi nasemte na sem lo dingin a soya yandaya lepat lo ding ci hin. Tua taktak leng bel Tedim Tonzang a dingin a soya yandaya a lepat lo ne dingin ei economically ai zong administration lam panin a i pau in muh ci ni na pen a percentage in bel tawm mahmah ai zongin en tawm ta ci na pang kei bil keu leuleu leng lah Hih a volume a lian mahmah a gam, ahih kei leh khuapi sungate ahi zongin mataw, Naypyidaw, Yangon, Mandalay, ahih kei leh wunjithana a lian pipite a bula, khuang bula pangte pen thanem tuam ding. Ei zong a donate in zong deihtakin ah mapang le amau zong morally support mate hong hi ding ahih teh cia. Kei mimal i san dan hi zaw hi maw. En tua lamah thangah huai ina. En tate mipi a zong 88 hun lai sang kei 88 generation kai ciangin ah nasia zaw lian zaw, thu in bel Zangkong bang en pak ni ci leng, a mi pen tam cih taka tam cin maw. En 88 lai bang zong tua ni lian kei zong Zangkong sungah om ing ina. Tam cih takin tam mah hi, thupi mah hi. A bilbel khat a bel. Tua lai ina Yangon population pen, in population pen 3 million bang hi ina. Nai zong ina, tun pen 7 million bang hi in tua tawh volume dia ahi ding mah zong hi. A yang ka lunghimawh khat a, a CDM movement dan le non-violence dan ina tua thil le 88 lai ina, Kawl tapa le thana saiya khempeuh, departments khempeuh kim mawk a in maw tua lai ina. En custom thau tawi thei cin en custom ahi zong police, palik ahi zong in mata. A khit ciang Air Force, tate Navy kial thei ina. Army bek a awk lai suak in. En tu lian a bel a police force te, palik te lian bel CDM a pang ding taktak om nai lo, tua khit ciang custom zong kizang nai lo, mi tat bel kipang pah uh ina. En tua khit ciang hi Air Force te, Navy te bel gen thei vet lo maw. En tua lam tawh kisai ina ama success rate cin ina tawm khat bel kisam lai tawh kibang. En ahi zong kumin kuna genna bel thangah lungkim huai khin ta. En hi administration system mai kei le a government system khempeuh, a suya yan dia khempeuh zong tampi tak nawngkai zo ta. Hi galkap kumpi in a nasepna tampi tak le amau neihsa zong international level ia hekka te nangawn in zong tampi tak na block khin zo ta bek a US mahmah in zong sanction khin ta cih khawng positive news ci ding ina thangah huai le, na hiang lunghimawh lo ding le theih gige ding khat ah, freedom is not free cih mah bang sacrifice tampi tak hong pai lai ding. Generation Z makai khat in a genna April kha ciang dong i tua cih zawh a level hi pen a tang thei lo ding hi ci hi na. Hi thu khat a i theih ding a, a mipi i hi ci bang a lungphona le CRPH legitimacy a kumpi za luah theih nading dinmun ready a hong om kei a le, ngun thante bek kumpi nasemte bek in a, kha nih kha thum sung hong dim sam hang i theih gige ding a, gamdangte tawh a kibat lohna khat ah Kawlgam a galkap kumpi zenzen pen a cikzia het lo. En tun zong kap cih taka kap ngam, a nuai ngam mahmah bek tham lo amau zong mi hon khat, neisa tul nga tawh a cihte cial ding hon khat a nei ahi gige lam. Ei, nautang le mipite lam ahi zongin, a khangno Generation Z te mahmah in zong a pilvang ding. Tua hi cih ciang no generation masate na thu hilh nuam uh teh ci na hiang. Kumin kuna i pau mah kho kik ning ina generation khat bek tawh zong a piang hi sam lo hi. Tua hi ci mah coordinate theih ding thupi hi. Hi galkap kumpi a ma a min sian lo le Min Aung Hlaing, Bo Jong Mu Min Aung Hlaing in bel tangzang takin a tutna panin awn het lo dingin, mipi in zong la pang suak ding thangah huai. CDM la deih taka function ding, CRPH la thangah semsem. A lang a lang a hong thangah le, sih le sih ciah ma kipang ding hi ta in hi galkap kumpi in zong amau a sih dong mah hong pang ding ahih manin. Tua a diakin e ci tawm Zomite in a pilvang tak men pusuanpi ci tak khat le khat ki-itna kikhualna amah tawh mai pan khop thei ding kan om lo hi cih pen tua positive view. A negative view leuleu en le hang bel negative view ka cih ciang success kan tek ka cihna, om in kan tek ka cihna hi kei in we prepare for the worst mate a sia pen ding ngaihsun ni na. En geopolitics tawh tampi tak kisai in Sen kumpi in a veng gam veng vua democracy gam denin, ka lawm Than Lian tawh ka keuna ama i muh bang genna ahi ka sak khat ah. Amau gam veng ah pure democracy, genuine democracy taktak gam khat bang kipuh ding pen, ahi theih zah in khaktan ding hi cih bel kimu. Tua bek tham lo in a, tampi takin social media i ngaihsa mah tawh, debate tuamtuam Kawlte i talk show tuamtuamte a zong a kigen gige Indonesia bang hangin a hong ki-ultung, hong kitul mawh kei hiam i cih leh Indonesia in zong Sen kumpi deih taka a lut ding a deih lohna zong om thei. ASEAN pen hi tengah role bang ci dia, role a ngah thei ding kim lai. Western hi ta leh, a kei leh US ahi zongin, Sen ahi zong a lut sangin a cia amau gam hau pen le a gam khauh pen ahihna thu tawh kizui in ah hong intervene ahih kei leh hong kitumawh zong hi thei. Tua ahih ciangin ah amau i hong kitumawhna bangin ah pressure khat tawh galkap kumpi in ah a tunna panin ah Tangzang teng hong awn lo ding ahih ciang ai ve leh kiho leng ai ve maw cih dingin amau mediation mate amau i puaisa sepna cinin kikal ah Kawl kumpi le NLD government ahi zong Daw Aung San Suu Kyi ahi zong kihona bang hong om kha hi leh bangbang hi leh tua munah ei Zomite i pilvang, minam tuamtuamte i pilvang dingah ei i thukhun le i gam a ding pen thakhat thu ah i sun thei ding. A 2008 constitution bang Indonesia bangin kei um maw bel hong hi leh 25% panin ah 15% khiam ding cihte NLD i planning omsate galkapte na san theihna amau a lel ding hi ta. Na sih vua, Saddam Hussein mat in hong kilei zona hong kimat sangin cia a na zol zo uh hiam? Ahih kei leh a langkhat ah hih Sen kumpi panpihna tawh US ahi zong UN lah hong lut pak sam lo ding ahih ciang mah tawh, Sen kumpi panpihna tawh kum khat bang lensak ding election khawng pen bawlsak hiam cih pen zing le thai thu hi in ah, ei political scientist le prophet hi lo hi ciang gen thei khangin a prepared for the worst dingin ah ei minamte khat in ah minam khat hihna tawh i pankhop ding. Tua khit ciangin ah a diakin ah galvai samai a gamtang Generation Z khangno, Zomi khangnote, Zomi ka cih nopna maw, en Zangkong Mandalay te ah zong kei a dingin ka sanggam lai zongte zong mah zong ana tuang khawng kei ana heh kei uh hi in ah, en min thau muk mai ah a tai ngam i om khit nak leh a hangsan hi in ah, tuate zah a i thuak ngam kei ding leh a i tai lai sia thau muk mai ah i tai loh zawk ding pilvang tak mah in ah, Generation Z te makaihna tawh galkapte dan a kap phu lo a cih mah bangin maw, ei mahmah zong i phuk khak loh ding pen bel a tua sisan naisan a tawm theithei a luan ding, tam a luan loh theihtheih ding mah kei bangin advice ding, thu a sung thei ding hi leng tua mah thupi sa pen ing. Ei nai zongin a sia pen ding a ding kigin ding cih mah bangin ah tua sangin zong hong suksia zaw mai thei lai ding ahih ciang maw, tua khat ding pen ei biakna nei, upna nei nungta Pasian a biate in ah ei i mi, Pu Suanpi cih dan le i innkuan sung, i minam sung a bit nadingin ah thungetna tawh mapang ding hiang. Tua dingin zong thungetna tawh kei bangin hong panpih hing cih maw. En tua teng hi en la khai le lungdam in, dena Pu Suanpi in zong gen in ZCD ahi zongin i minam party ahi zongin thu tampi tak zong ging sam in, tua munah partisanship a khat le khat khangnote kitelkhialhna hong om loh ding mah zong a kuamah peuh pilvang takin kalsuan ni. Mate, khat le khat kitheisiam ni cih tua khat ZIUS Talk Show panin ah hong hanthawn nuam ing ei. Dr. Do Khum, nang final thought khat na gen ding na nei na, thukhupna khat peuh. Ai ve, lungdam ei leh tua hi in ah, tu laitak bel kikap kei in ah si om kei lung nuam lo ci mai leng kisi baih bebe in ah. In ku meng ku nai in ah Kawlgam ah mi nam nih bek om ci in tua pen hi sama mai in, Dhamma le Adhamma ci in ah democracy le dictatorship tua koi lam ah pang zaw ding cih tua a khensat khinte le tua khit ciang kua lam in ah zo zaw tam ci a a tawi khaikhai maw. Galkap in ah hong zo kha leh tua lam ah pang leng khampatna kingah ding. Ahih kei leh democracy lamte in hong zo leh NLD lamte mah hong hat kik kha leh ci a tu laitak a lung ngaingai cih dan tua dan a, tuate nam nih om dan suak in tua khit ciangin ah i Zomi perspective pan en leng zong, gentehna bang tu laitak thau vai tawh i buai laitak ahih ciang a i thau tawi pawl zong, pawlkhat zong i hawmthawhna zong om in tena CNF te bang siang ngen leng, ei lamte sang zong thau a tawi nunung hi in amau i Kawlgam dinmun a in leng function zo dan suak in ei ate zong tun kei theihna ciang le hi a Eastern lamte nangawn zong kum 4 kim a kum 5 hawm a kithawi zo om in tu dong hi aw cih lian pen om khol lo ei ciang a management zong a siam lo suak ni in ah kei zong hi le zong siam ngap in ka cihna hi tuan kei na vai khat peuhpeuh siang ngen leng kei muhna pan maw tua hi in tua lam zong a manage zo lo suak hang in ahi zong tua lam a ngaihsun tawh tua khit ciang Zomi state cih khawng mah tawh i identity na sem nuam tawh tua khit ciang nainganzi lam lotdaw lam, tua lam ah zong gamvai zong i manawt lam ah a diakdiak a Chin state khawng zong i buaina pawlkhat om. Tua khit ciang tenda khawng tawh zong a buai sipuai pawlkhat zong om hang in ah galkap kumpi khawng zong hong kah le tenda kingah ding ahih kei leh NLD lam bang a mapang cih sipuai lam tawh buai pawlkhat tawh tua khit ciangin ah Mali khawng a gamvai khawng a ngak lai tawh US ah tu laitak a hih Zomi ZIUSA talk show a ngai a tamzaw bang bel nisim in ah nasep tawh buai in ah ahi zong Kawlgam a khang, Kawlgam a suak le i veina tawh Kawlgam thu zong a lunglut lai pawl, a nu le pa pawl khat kiom in, tua khit ciang khangno hih khawng US a hong tungte pawl khawng in bel amau leitung level in ah pilna lam ahi in ah tua i milk tea alliance cih lamte pawl khawng zong a na lutlut zaw dan suak in ah tua hih gam tampi takin zong a na val lai takin ah i dinmun zong kibang lo ci mai leng khangno pawl khat zong Kawlgam ah zong pilna sin le sipuai lam a awng mian zong om in, tua khit ciang nasep hoih zong a ngah om in ci danin i dinmun le i lunglut zong Zomi i hihna zong a tuamtuam ei mun tek pan zong a kikai tek danin a ngaihsun ing hang in ah in koi lam ang pai to ding cih zong i Zomi perspective pan zong et toto a, tua khit ciangin ah a limlim in ah federal zong i deih zong, federal i identity i deih zong a bulpi pen democracy mah zong suak in, vai khat peuhpeuh i gam i itna i aw khat tawh hih democracy lam mah tawh hong zawhtek nadingin ah i mapan nasa, i thungetna kipan maw i pan theihna mun panin ah i aw khat ciat ding cih tua kei muhna hi. Democracy mahmah hong awng mian le Kawlgam ah tua ciang a dang teng pen hong nungzui zaw ding dan hin ahi zong a tisian a gen leng ei i mainawt nopna dan bel a kibang lo veve, minam khat i hi hang cih dan kei muhna teng tawh tua teng ngen ni ngei. Lungdam ei, moderator pu. Zang nop peuh mai, moderator pu, na gen teng tawh. Lungdam ei, citakin a thupi mahmah ah hih gamvai mapanna, minam vai mapannate ah maw tawh tutung a coup d'etat ahih kei leh military coup tungtang ah Zomite in ah pilna le bangci ding a khantohna le metna i lak sawm hamtang ding tua maw tawh. Genneihna in ah Dr. Do Khup cih, gamvai, gam Zogam phut ding i hanciamna ah, genneihna in gamnuai platform panin ah mapangte zong, AA te bang zong amau leadership, governance kician taka nei, leadership deih taka hong makaih ahi mah bang ei zong tua lamah i om hithiat a le la nidang peka ko hong kician bui dan mai na ciau dungah i paipai lai a le, Zomi reunification pen om in lo ding ai ciang cia lesson learned mate tu tungtanga khua phawkna in nei in mate hi gambuaina tungtanga ei le ei kipuahphat theihna ding ahi zongin kei a kipan a kuamah ZIUS a panin ahi zong ZIUS talk show ngente le comment te na hi zongin kipuahna khempeuh in tua tungtawn in ah ei governance, ei kivaipuak zia, i maban, i political goal, strategic strategy cihte khung phapha le hang cih tua lamah metna lak ding zong a thupi peuhmah hi. Tua bek tham lo in ah, hi panin ah ka hanthawn nop a bel a na ngai khau tam bel thei keng in, ZCD party bang a beisa in ah minam party a kiciamteh hi in, ahi zongin ah 2020 ciang, i minam bup in zong minam party dinmun ah sang zo nawn lo hiam ah election ah hong lel peuhmah uh in ah, en tua tungtang bek hi lo in tu tungtang ah zong, zan diak a thupiang tungtang ah zong kuakua a khial uh a, amau i kivaipuak zia sungah meeting sung phetphet tawh kivaihawm hi ci ahi zong kivaihawm lo hi ci am phial zongin, hi lam, US lamte pau le hi tawh kisai a khat in responsibility lak lo a phamawh veve maw, khat i lu tungah tuk lo. Bang ci a, hi lamte i yotion sungah kigen, someone must go to jail ci dan in ah, hi vai tawh kisai in ah khat in ah mawhpuak nei lo phamawh hi. Tua tungtang ah a mimal in mawhpuak a nei kei zongin bangbang hi leh, minam party kician khat in a din vua leh hi ci ko, makaite sungah kitelkhialhna om kei ci ciang bek khel lo, ngel khawng tawh Zomi khangnote i lunghimawhna le amau i deihna, mipi i lungsonate pen tua ciang khawng tawh hong koih hithiat lel lo a, hi tungtang ah ei bang ci kipuahphat thei ding maw tawh, a beisa i guallelna tungtawn in bang a i kipuahphat thei ding ci khua i phawk thei kei a le bel cikmah hoih in ah ding kik zo lo ding hiang cih tua tu sun in ah ka lawm Than Len tawh kio in ka cih mahmah i sak, hong kuppih le a thugen khat hi ka sak khat ah, ka tawp nadingin, Second World War lai in ah fascist Japan te in ah lelh cih taka hong lelh tak uh ciangin ah amau pen tua masiahsiah Kawlte pau le lumyoji minampi leitung bup a ukzah dong ding mah a, a kigingsa a lungsim uh lungpha mahmah lian mahmah uh hi na hiang. Second World War ah hong buaina hong om a hong lelh tak uh teh Aw, ei pen minampi ciah i kiphatsak pen na hi kei in, bangbangin ei pen midang namte tawh kikim a, ei a dingin ah i khantoh nadingin i hanciam kul hi ci-in ah gal peuhmah zong sim nawn lo ding ciah hong hih tak uh teh, deihtakin ah hong khangto hi. Tu-in ah amau pen economy ah a sang pen dinmun hong tung hi cih dah khat in ah, hih galkap kumpi in thuneihna a buluahna tungtawnin mipi bup hong sona pen IT hun, ahih kei leh information technology hun ah a khangno Generation Z dongin ah a theih a, a lungphona tungtawnin, dena Dr. Do Khup cih danin a minampi lungsim a om sunte nangawn in zong khua hong phawk ta in ah, aw, a beisa hun in ah galkapte in, gentehna in zan diang mahmah Yakhain AA galkapte Yakhain gamah helicopter tawh, fighter tawh, thauvui thautang tawh kap ziahziah in a mitpiat dong, Daw Aung San Suu Kyi mahmah in zong a meng kia, a mitpiat dongin ah phiu ding hi ci-a galkapte bang thukimpih. Tua lai-in ah a mesu a ci tuni a democracy ci-a a awng ziahziahte bangin hih Yakhainte a mitpiu dongin kap mang un. Hih Yakhain Yakhainte ci-a a mesu, a mesu ci-a a awngte pen tuhun ciangin ah gambup galkapte in ah a gambup hong nuaisiah takte khua phawkna in hong nei in, Second World War Japan te a lelh ciang khuaphawkna a neih bangin Kawl minam buppi sungah zong khuaphawkna hong nei ding uh hi. Tun zong hong nei ta in, Monywa ah zan diak a numei khat i thugen a kipan mah tawh a beisa hun in taiyindate, galkapte simmawhna pen amau a thu in news in a zak uh hang na feel lo bek tham loin, tuni ciang dong mah Kachin gam bang ci lehang, pawlkhat in Kachinte in ah a diakin kum hin kun ai nangawn in zong khat veivei a loose item ka cihna ciang khat ah, ei na mau a ding bek a khual uh ci-a mawhsakna. Ama taiyindate hi loin Kachin gam bang ci ni ci leh, a nai pen a neuno khat in ci ni in, ni tuma kum 3 lai-a Lashio lama Kachin siamah nih a kithat cih bang tu dong a muh pawl lo. Tuate pen tua lai-in aw hi maw news ci-a a na sim tampi tak tuni a democracy a awng tampi om. Tua bek tham Laiza gei-ah khua kamna fighter khempeuh pen tua kim tua pam kap, IDP ci-in ah, mi cimawh galtai pen tuni ciang dong a ciah nai lo pen a dil a dil. Ci mai ni in ah, sanggam lai zong khat ahi zongin melthei tanau khat tuni a galkapte kap lakah om khan le, luang le ban in sup lawh leng na mahmah in cin ahi zongin, hih taiyindate i a galkapte a thahzah pen bel a tul ganan ah om ahih manin, hih Kawl minam buppi in ah, amaute pau le kuchin sana seih mah tawh humanity ahih kei leh human mind cih pen hong nei ta ding uh hi cih lian bel tu tungin ah, a thakin ah phawkna le revolution ci ding hiam aw khat hong om kha thei ding hi cih lametna bel kinei. Tua pen thungetna mah tawh i Kawl minam buppi zong majority ahih ciang thu mah i ngetsak ding. En galkap kumpi a kihei nading bek hi loin mah tawh, Kawlgam sungah minam kim in thuneihna bukim ngah ding bek thon liangko kikim a, federal pyidaungsu i lam theih nading cihte pawl mah zong a kawm a peuh in ah i pankhop theihna CDM a pangten pang ding, minam maban a pangten pang ding, Zogam maban a ten pang ding, mipi tangpi a mapangten, Generation Z a mapangten, X a pangten, Y a pangten pang ding. Tua khat a i mapanna ciat ah nang kuan ma, nang Zo lama kuan, nang Gun lama kuan cih bangin ah kigalbawl lo khak ding cih common goal i nei ding, political goal i nei ding a tawmna tua teng hanthawn ning e, lungdam ing e. Hun hong bei ta in ah nakpi takin lungdam. Tuni ZIUS Talk Show hong en thang piang thukimpih khempeuh tawh nakpi tak lungdam. Ngaihsutna hong puluak a, mate ngaihsutna a kibatpih lohte zong na ngaihsutna uh thupi sa ung, zahtak ung, mate tua mah bangin ah hih tanga kigente zong hong thukimpih kei zongin ah hong ciaptehsak, hong theihpih ding hi uh teh ci-in na lamen ing. Tuni a thu kigen ZIUS kipawlna maban tawh kisai in ah Executive Director in officially a hong tangkote pen, officially a hong pulakte pen maban kalsuanna statement hi in ah, tua lote holimna le talk show ahi mah bangin ah ko a gen mimal kim i ngaihsutna le sandan hi a, Zomi Innkuan USA kipawlna i sandan hi lo hi cih tua a tawpna hong vaikhak ning in, a kuamah peuh i omna ciat ah nungta Pasian in hong kemel a, Kawlgam sungah daihna le mipi thuneihna le thuman dikna le diktatna in a gualzawh nadingin hong siam hen la, mun khempeuh mah om Zomi laizom u le naute sungah zingvai cidam lungdam takin hong hawm thei in, COVID-19 panin hong dal nadingin a thu ngen hang ei. Lungdam ei le ka seppih lawm le gualte tungah zong lungdam ei.